Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны баҕарабыт. Саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бу күн бука барыбыт төбөбүт иһигэр, бэйэбит илиибитигэр баарын хаһан даҕаны умнумуох тустаахпыт уонна биһиги бэйэбит дьылҕабытын, бэйэбит күннээҕи олохпутун бэйэбит эрэ оҥостобут. Онон сарсыардатын үчүгэй настырыанньалаах буолуохха, биһиги биэриибититтэн элбэх туһалааҕы, үчүгэйи ылыныахха уонна хас биирдии көрсүбүт киһиэхэ сырдык мичээрбитин бэлэхтиэххэ. Бүгүн хаһыс күнүй? Бүгүн бэс ыйын 20 күнэ, нэдиэлэ күнэ, чэбдик чэппиэр буолар. Чөл, сүрдээх чөл күн диэн этиэххэ наада уонна бу күҥҥэ буоларын курдук биһиэхэ бэрт сотору кэминэн юрист сүбэтэ баар буолуоҕа. Бэйэҕит ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта туруоххутун сөп. Санатабын биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит уонна WhatsApp нүөмэрдээхпит уонна бу юристка бэйэҕит ыйытыыларгытын биэрэргит таһынан өссө туох эмит эҕэрдэлээх, илдьиттээх буоллаххытына эмиэ бу нүөмэргэ суруйуоххутун сөп. Итиэннэ бэрт сотору кэминэн оонньуу буолуоҕа. Оонньууларга хоруйу эмиэ бу нүөмэринэн ылабыт. Оонньуу туһунан бэрт сотору кэминэн туспа кэпсиэҕим. Уон оттон бу күннэргэ Алгыстаах Амма сиригэр Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн ыытылла турар. Бэлиэр үгүс улуустартан, үгүс нэһилиэктэртэн дьон-сэргэ муһунна уонна биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп быһа эпииргэ тахсан, бу Амматтан онно дьон-сэргэ төһө үчүгэй настырыанньалааҕын, бүгүҥҥү күн хайдах саҕаламмытын сиһилии кэпсиэҕэ. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 итиэннэ 14 кыраадыс сылаас этэ. Күнүһүн 17, 20 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 11-14, күнүһүн 18-21, соҕуруу улуустарга 5-8, күнүһүн 18-21, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 12-13, күнүһүн 21-25, Өлүөнэ алын тардыытынан 11-13, күнүһүн 15-16, арҕаа улуустарга 11-12, күнүһүн 21-27, Халыман дигэр улуустарыгар 10-20, күнүһүн 22-26, Дьааҥыга 12-18, күнүһүн 17-23, хотугулуу-арҕаа улуустарга 3-10, күнүһүн 2-18 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар тыала суох күнүһүн Дьокуускайга 120-122 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин уруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Федерация Сэбиэтин пленарнай мунньаҕар хас да саҥа сокуон барылын ырыттылар. Итинтэн биирдэстэрэ Россия иһигэр сылдьар уонна олорор сири талыыга сыһыаннаах. Сокуоҥҥа эбии киллэриигэ ыйылларынан гражданин ханна регистрацияланарын туһунан сайабылыанньаны бэйэтэ эрэ буолбакка, кини итэҕэйиилээх киһитэ биэриэн сөп. Ол гынан баран нотариус ыспыраапкатын бэчээттээн бигэргэппит буолуохтаах. Бу суолталаах уларыйыы ордук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ананар диэн сокуон барылын оҥорбуттар ыйаллар. Земскэй доктор уонна Земскэй фельдшер программалар олоххо киириэхтэриттэн Саха сирин улуустарыгар тыһыынчаттан тахса медик үлэ булла. Быйылгы сылга тустаах барылларынан 138 исписэлииһи, олор ортолоругар 112 бырааһы үлэҕэ ылыахтара. Биир кэлим үбүнэн толуйуу төлөбүрүгэр федеральнай бюджеттэн уонна доруобуйа харыстабылын сайыннарыы республикатааҕы тосхолунан 2024 сылга барыта 234 миллион солкуобай тыырылынна. Санаттахха, тустаах үлэ Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагын чэрчитинэн олоххо киирэр. Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ Ил Дархан Айсен Николаев анал этиитин олоххо киллэрэн, бу сылтан саҕалаан мобильнай хирургическай киин диэн саҥа пилотнай бырайыагы үлэлэттэ. Бу чэрчитинэн республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа медицина суһал кииниттэн хирурдар биригээдэлэрэ, ол иһигэр тымыр бырааһа, травматолог, ортопед, нейрохирург уонна да атын исписэлиистэр республика араас муннугунан сылдьан миэстэтигэр сайаапканнан анал эпэрээссийэлэри оҥороллор. Күн бүгүн биригээдэ номнуо тохсус улууһугар Чурапчыга үлэлиир, икки нэдиэлэ устата 200-тэн тахса киһини көрөн, уопсайа 63 араас көрүҥ эпэрээссийэни оҥордулар. Мобильнай хирургическай киин салгыы Алдан куоракка Нам, Уус Майа, Амма улуустарыгар айанныаҕа. Мин бэйэм хэттэ НДПТ оҥордум, өттүк киэнин, коксартоҕус диэн ыарыы баар, куһаҕан баай, ону высокотехнологичнай эпэрээссийэ киирсэр улахан туох ыарахан соҕус эпэрээссийэ. Маннааҕы хирурдары кытта ассистеннаан иһин үчүгэйдик эпэрээссийэлээбиппит. Дьоннорбутум уже барыларын туруорбутум. Уже хаама сылдьаллар, бэйэлэрэ махтаналлар, үчүгэй баайтык доруобуйалара көнөн эрэр. Дьокуускай мастер-былаанын сайыннарыы чэрчитинэн 2030 сылга 90 саҥа объект тутуллуо. Мантан биирдэстэрэ 202 түөлбэҕэ баар Роман Дмитриев аатынан кытыл буолар. Тустаах объеккэ тутуу үлэлэрин быйыл түмүктүүр былаан турар, бырайыак үбүлээһинэ 300 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга тэҥнэһэр. Кытылга билисэпиэт суоллара, спорт балаһааккалара, атыы-эргиэн павильоннара уонна амфитеатр баар буолуоҕа. Маны тэҥэ Ленин болуоссатын саҥардыы салҕанар бэс ыйын саҕаланыыта фонтаны таҥыыга Кытайтан аҕыс киһилээх анал биригээдэ кэлэн үлэлиир. Билигин учаастакка фонтан аннынааҕы инженернэй инфраструктура үлэтэ барар. Маны тэҥэ Мосов уонна Киров уулуссаларыгар билиитэлэри ууруу, амфитеатры тутуу ыытыллар. Санаттахха болуоссаты саҥардыыга көҕөрдүү үлэтэ, суоллары уонна тротуардары оҥоруу, кураанах фонтан уонна 13 миэтэрэлээх сэргэлэри тутуу киирсэр. Быйылгыттан биир кэлим экзамен түмүгэр туттарсааччы тус ситиһиилэрэ эбии бааллара эбиэхтэрэ. Чуолаан оскуоланы кыһыл уонна үрүҥ көмүс мэтээллэринэн бүтэрээччилэр, Россия чемпионнара, Россия кубогын бас билээччилэрэ итиэннэ байыаннай сулууспаны ыҥырыыннан, контрагынан, хомуурунан ааспыттар уонна анал байыаннай дьайыыга бэйэ баҕа өттүнэн сылдьыбыттарга эбии баал ааҕыахтара. Орто анал үөрэх кыһаларын студеннарыгар бу күннэргэ эппиэттээх кэм буолар. Кинилэр тугу сатыылларын, билэллэрин демонстрационнай экзаменнарга бэрэбиэркэлииллэр. Быйыл республикаҕа демонстрационнай тургутууну үс тыһыынча икки тахса орто анал үөрэх студеннара туттарыахтаахтар. Кинилэр биоханаҕас араас идэҕэ билиилэрин тургуталлар, холобур, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үс араас хайысханнан төрдөн аҕыс ыччат демонстрационнай экзамены туттарар. Ону этэҥҥэ аастахтарына эрэ орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэрэ бигэргэнэр. Производственная практика бириэмэтигэр уонна преддипломнай практика кэлэннэр дипломнай үлэлэрин оҥоро оҥороллор. Параллельно кэлэн техникуммутугар бэйэбит лабораторияларбытыгар бэлэмнэннилэр. Учебно-тренировочные сборы диэн. Бэһэҥҥи үлэ түмүгүнэн хайҕаатылар аҕай оҕолорбутун. Үчүгэй баайдык шовтарын аһа чүттүтүгэллэр диэн эттилэр чуолаан. Онно ити клинический осмотр кэми. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Олоҥхо ыһыаҕа саҕаланна, бэлиэр ыраахтан чугастан ыалдьыттар тоҕуоруһа муһуннулар. Уоннаттан бу күн күнү көрсүү сиэрэ-туома буолла. Биһиги биир идэлээхтэрбит онно илэ харахтарынан тиийэн көрдүлэр, иһиттилэр уонна бу түгэҥҥэ кинилэр репортажтарын көрүөххэ. Сандал маҕан күммүт таҕыста, саҥа күммүт үүннэ. Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар республика араас улуустарыттан үгүс ыалдьыттар, кыттааччылар кэллилэр. Төһө да былыттаах күн турдар, күнү көрсүү сиэрэ-туома Муона Чараҥын ытык сиригэр ыытыллынна. На нашей священной түсүлгэ сэлэ веревку растянули, разукрасив коновяз за... Күн оҕото төһө даҕанатын күн тахсыбатар, биллэн турар былыттаах. Онон биһиги биллэн турар бу алгыс ыламмыт, уоннатан алгыстаах алаадьынан күндүлээммит махтал эйиэхэ бу үрүҥ тунах ыһыаҕы, олоҥхо ыһыаҕын Амма ытык сиригэр бары бииргэ Бу сиэр-туом алгыстаах алаадьыннан уонна биллэн турар кымыһынан көрсөбүт. Ыһыахха бастакытын кэлбит ыалдьыттар эмиэ бааллар. Култуура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтин ыҥырыытынан биир бастакынан кэлбит суруйааччы Алексей Варламов буолар. Тэрээһин суолтатын уонна ураты эйгэтин сөҕөр. Ну, это что-то потрясающее. Я первый раз в Якутии, первый раз в Амхе, в Амге и первый раз на этом празднике, поэтому так вот все сошлось. И это, конечно, такая атмосфера уникальная, удивительная. Какая атмосфера, расскажите? Но она такая очень радостная, и торжественная, и таинственная, такая магическая, чарующая. Ну, в общем, очень классно. Үтүө түһүлгэҕэ кэлбит ыалдьыттары кымыһынан, эмис этинэн күндүлээтилэр, алгыс ылан быйаҥнаах, үтүөнү түстүүр үтүө сайыҥҥа үктэммит күн саамай уһаан турар кэмигэр күнү көрсүү Амма ытык сиригэр Олоҥхо ыһыаҕын биир бэлиэ суолталаах тэрээһининэн буолла. Биһи айантан саҥа кэллибит бу. Үчүгэй баайы это сол границатын бэттэх үчүгэй эбит. Онна спейдан оһоохайга кыттыстыбыт церемонияҕа хойутаатыбыт. Хибилин кэлиит. Хибилин кэлиит бу чаас аҥаара да буола илик. Кымыс истибит хата уонна үтэһэлээх аччыытыбыт аччыктаан кэлэммит хата эсбит албыннаатыбыт. Күннэй тугун ордук биһирии көрдүн сөбүлээтин? Оһуохайга успейдаатыбыт хата оту бүтэһик тугар моменыгар диэби курдук. Оннотон кымыс иһэрдибиттэригэр эт бэрсибиттэригэр үөрдүбүт. Эрдэ бэлэмнэнэн кэлбиккит дуо эбэтэр соһуччу Бэлэмнэнэн. Ый инниттэн бэлэмнэнэн төрдөө буолан кэллибит. Кыттыбаккыт көрө ыалдьыт быһыытынан. Ыалдьыттыы көрө сынньана. Чурапчы улууһуттан кэлэммин оттон бу алгыс ылаары ыһыаҕы көрө кэллим. Хайдаҕый ыһыах? Оттон саҕаланыыта, конечно, үчүгэй, феерично, өссө дальше мантан сырдыттан өссө хаамай үчүгэй буолуо буоллаа дии. Ыһыаҕа үчүгэй баайы астынным, күн көрүстүм кэлэн. Бары үчүгэйи баҕарабын, маннык дьоллоох олоххо олоруоҕун диэн. Олоҥхо ыһыаҕа үчүгэйдик хаҕаланан, үчүгэй баайдык барыа. Күн көрсүүтэ олус үчүгэй, астына дуоһуйа олох. Эниэ буоллубут, онон алгыс ыллахпытыттан үрдүк айыларбытын кытта биир чугаһыыр кэмнэригэр кэпсэтии. Хас биирдии киһи бэйэтэ туспа ис санаатын, бэйэтин толкуйун иһиллэнэн тобулаан ханаатын эттэҕит. Ыһыах кэмигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома сахалар биир саамай сүрүн үгэспит буолар. Саха дьоно күн бастакы сардаҥаларыттан сылаас тыын ылан, арчыланан, алгыстанан күүс-уох эбинэр үтүө түһүлгэлэрэ ыытыллынна. Оһуохайы оройуттан тутан, алгыстанан күнү көрүстүбүт. Дьулус Иванов, Станислав Борисов, Василий Ильин, Роман Жирков, Николай Мигалкин, Саҥа күн Амма улууһа. Саха киһитэ былыр-былыргыттан айыыларга сүгүрүйэр. Кини өйдөбүлүгэр айыылар тоҕус хаттыгастаах иһээ дойдуга олороллор, киһи олоҕун араҥаччылыыр аналлаахтар. Саамай үрдүкү тохсус халлааҥҥа Үрүҥ Айыы Тойон олорор. Саха өйдөбүлүгэр аан дойду барыта Үрүҥ Айыы Тойон алгыһынан көтөҕүллэн турар. Бэс ыйа, ыһыах ыйа. Бу кэмҥэ Үрүҥ Айыы Тойон орто дойдуга чугаһыыр, илгэлээх айыы тыынын түһэрэр. Баҕарар киһи төрөөбүт-үөскээбит сирин-уотун, өбүгэлэрин, дьону-сэргэтин тустарынан үчүгэйдик билиэхтээх. Хас биирдии улууска ытыктанар сирдээх-уоттаах буолар. Ол курдук, оннук биир үрэҕинэн Суола үрэх буолар. Суола Өлүөнэҕэ уҥа өттүттэн түһэр үрэх. Устата 224 километр, тардыытын иэнэ 5400 квадратный километр. Улууспут хас да бөһүөлэгин таарыйан ааһар тымырдата. Суолтан төрүттээх Иннокентий Михайлович Сосин история, этнография, фольклор боппуруостарыгар киэҥник ылсан бары күүһүн-уоҕун, билиитин-көрүүтүн тилэри биэрэн үлэлээбит бөдөҥ кыраайы үөрэтээччи буолар. Суон сурахтаах Суола үрэх диэн ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут дириҥ историялаах Суола үрэх сирин-дойдутун, кэрэ айылҕатын уонна суола сүнньүөрэ олорон ааспыт, бүгүн да олорор үтүө үлэһит дьоһуннаах дьонун-сэргэтин туһунан үс туомнаах улахан кинигэ буолар. Иннокентий Сосин литература нэһилиэстибэтин кэлэр көлүөнэ ыччаттара өссө да ааҕыахтара, ырытыахтара, сыаналыахтара турдаҕа. Алаадьы дуу, лэппиэскэ дуу? Лэппиэскэ. Лэппиэскэ дуу, баахыла дуу? Баахыла. Баахыла дуу, быырпах дуу? Быырпах. Быырпах дуу, кымыс дуу? Быырпах. Быырпах дуу, хаан дуу? Хаан. Хаан дуу, кус миинэ дуу? Хаан. Хаан дуу, ис миинэ дуу? Хаан. Хаан дуу, балык дуу? Хаан. Хаан дуу, тоҥ быар дуу? Хаан. Хаан дуу, тоҥ балык дуу? Тоҥ балык. Хангаласский улус – место, где родился первый президент Республики Саха-Якутия Михаил Ефимович Николаев. Давайте рассмотрим красоту Хангаласского района поближе. Билиҥҥи сүбэбири сүүйэ дьонноро ханнык ырыалар истэрэбиттэрий? Сахалыы, нуччалыы, эбэтэр тас дойду ырыаларын дуо? Бүгүн ону биһи билиэхпит. Биһиги Кустуур нэһилиэгин киин уулуссатыгар ыдьабыт, дьон-сэргэ ханнык ырыаны истэрин билиэхпит. Үтүө күннээн ханнык ырыаны истэһэ дьаҕыный? Күндэ күндүкан. Махтал үчүгэй күнү. Үтүө күнүнээн ханнык ырыаны истэһэ дьаҕыный? Үчүгэй күнүнэн инвент буолабыт. Аха, махтал үчүгэй күнү. Үтүө күнүнэн эн ханнык ырыаны истэһэ дьаҕыный? Үтүө күнүнэн Виталий Ачиров Сагариев. Аха, махтал үчүгэй күүрүүнү. Бүгүҥҥү күн түмүгэ эдэр ыччат чуолаан сахалыы ырыаны истэр эбит. Сахалыы ырыаны истиҥ, сахалыы ырыаны сэҥээриҥ. Ырыа олохпут аргыһа буоларын умнумаҥ. Бу биһиги оскуолабыт. Кини үс этээстээх. Бастакы этээскэ баар минньигэс астаах остолобуой, элбэх билиини биэрэр библиотека, эти-сиини тупсарар спортзал уонна актовай зал. Иккис этээскэ баар үөрэнэр кабинеттар араастара, оҕолорго аналлаах коворкиннар. Үһүс этээс музыка, уруһуй, IT уруоктарын кабинеттара. Оҕо үөрэнэригэр биһиги оскуолабыт бары өттүнэн сөп түбэһэр. Көрсүөххэ диэри. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео устары сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар сүрбэ сэттэ күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Наһаа үчүгэй материалы көрөн аастыбыт. Дьэ кырдьык быйыл оҕо сыла уонна биһиги оҕолорбут, кэнчээрилэрбит, олохпут сибэккилэрэ өрүү даҕаны сырдык, кэрэ инникилээх буоллуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбит. Онтон бу күннэргэ Алгыстаах Амма сиригэр-уотугар сылын аайы ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа буола турар. Уонна бүгүн арыллыы сиэрэ-туома буолуохтаах, ыалдьыттар бэлиэр мустубуттар уонна бу түүн күн көрсүүтүн туһунан материалы бэрси туртаҕаты көрөн ааспыппыт. Бу түгэҥҥэ Амма сириттэн-уотуттан биир идэлээҕим Ньукулай Сүөдэрэп холбонор. Кини Аммаҕа төһө үчүгэй улахан таһымнаах бу ыһыах буола турарын кэпсиэҕэ. Ньукулай, эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө сырдынан. Осколон үтүө харсырданан оттон биһиги бу харсыарда Амматтан холбонон турабыт. Бүгүн дьэ үөрүүлээх улахан ыһыах олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Онуоха бүгүн сарсыарда биһиги айар бөлөх, биһиги устар бөлөх уулусса устун хааман иһэммит наһаа дьиктитик бу аттаах дьон турарын көрөммүт соһуйдубут уонна дьэ чугаһыахха туох сыллаах-соруктаах ханна баран иһэллэрин билиэххэ. Дьэ, бастакыннан Гаврил Ивановичы кытта кэпсэтиэххэ үтүө арсырданнан. Үтүө арсананын. Ашула хатан, ашула хаттан. Үтүө арсырданан дөксөтүгүл күндү Амма мулуһун дьоно эргэтэ уонна бүтүн бүттүүн Саха сирин дьоно эргэтэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ онтон 2024 сыл Амма улууһугар урааҥхайдар биһи сахалар ыһыахпыт, олоҥхобут ыһыаҕа үүммүт, үктэммит үтүө күммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Оннук наһаа үчүгэй эҕэрдэ тыллар эттиҥ. Дьэттэн билигин үгүс көрөөччүлэр Сахабыт сирин олохтоохторо көрөн олороллор. Онуоха этигэн тэҥсик. Этигэн тэҥсик диэн тугун биһиги сырдатыахха эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Дьэттэн сахалар диэн былыр-былыргаттан бу биһи бэйэбит олох өбүгэбит үгэстэрэ диэххэ сөп. Той этэхинэ былыр биһи өбүгэлэрбит ыраах-ыраах тэйиччи-тэйиччи сирдэринэн, алаастарынан тэлэһийэн бу киэҥ нэлэмэн Аммабыт Хахабыт сирин бүттүүтүн тэнийэн олордохторо дии. Онно дьэ бу билиҥҥи курдук сибээс суох. Ол иһин булан дьэ бу кинилэри биһи өбүгэлэрбит маннык анаан-минээн илдьит, түргэн сырыылаах, сыыдам сырыылаах, этигэн дьон, этигэн тэҥсик дьоннору ол аата илдьит этэр дьоннордоох буолаллар эбит. Ону ол сиэринэн буолан бу быйылгы биһи Аммабыт улууһун дьаһалтата, култуурата бэйэлэрин маннык бу дьикти уонна хаҥа сүүрээни киллэрэннэр бу маннык тугу тэрийдилэр бу тэҥсик, этигэн тэҥсик диэн бу илдьит дьоннор баар буолуохтаахтар диэн. Биһи билигин онто бу Аммабыт иһин кэрийэммит манна улуустарбыт түөлбэлээн, ыалдьыттарбыт түөлбэлээн олорор сирдэригэр онно тиэмит дьэ илдьит этэн сэргии этиэхтээхпит, тыыныахтаахпыт диэбит. Сөп, дьэ, Гаврил Иванович иһиннэриҥ иһин махтал. Аны билигин салгыы, билигин Егор Афанасьевичы кытта сиһилии билсиэххэ, ханна айаҥҥа турунаргытын, ханнык сирдэргэ бараргытын, дьэ, хантан дьону муһаргытын билиэххэ. Егор Афанасьевич сарданан уонна бу айаҥҥыт ханна, ханна, ханна тиэрдэр эһигини? Үтүө сарданан, үрүн тунааһы аһыллыытынан, олоҥхо ыһыаҕынан биһиги буолла бүгүн бу сорук боллур уруккунан оттон бу ыһыахха ыҥыра дьону кэлбит ыалдьыттары Короленко оттон элбэх сэттэ точканан ыҥыра бардыбыт ыалдьыттары түһүлгэҕэ онон дьэ бу Амма устун уонна дьэ түһүлгэ киирэммит өссө эмиэ онно эмиэ эҕэрдэ тыл этиэхпит дьэ уонна вот уопсайынан бу хаҥа сүүрээн онон биһи бу ыалдьыттарбытын оттон барытын Үрүн тулааһыанан биһи түөлбэбитигэр киирэн ыалдьыт мааны ыалдьыт буолун диэн ыҥырабыт. Сөп. Дьэ, оттон бэлэмнэнии кытаанах буоллаҕа дии. Төһөр бэлэмнэниитий манна уонна бу көрөр көрүөхтэн кэрэ сылгылар бэйэҕит киэннэрэ дуо? Бу биһи оттон хин бэлэмнэммиппит ыраатта. Ол курдук бу биһи бэйэбит бары бэйэбит сылгыларбыт бу бөтүнтэн эмистэн кытта кэллилэр, кытта бары Мин бу аппына оттон ыһыахтарга оттон наар кыттабын. Аккынан кыттаҕын диye. Аха дьоттун бу олоҥхо ыһыаҕыгар уопсайынан бэлэмнэнии хайдаҕый диэн эсселегилиитэх баарыбын. Ол олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии олус үчүгэй. Наһаа сүүрдүк уопсайынан биһиэхэ улууспут дьаһалтата наһаа сүүрдүк тэрийэн, ото уопсайынан барыта этэҥҥэ түмүктэн түмүктэнэн ытык чааспыт тиийэн кэллэ дии бу билигин дьэ бүгүн барыта ыһыах аһыллан дьэ бүгүн барыта биллиэ буолла дьэ хайдах буолара. Оттон кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Дьэ, оннук буоллаҕа дии. Оттон эһиги уһун кэмҥэ бэлэмнэммит аҕай буолуохтааххыт. Эһиги таһаарыылаах үлэҕит ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэр бу көрөргө курдук кэннибитигэр өссө үс эдэркээн уолаттар бу эмиэ сылгыларынан сылдьаллар. Онуоха кинилэр ханна баран иһэллэрин билиэххэ туох сыаллаах-соруктаах сылдьалларый. Билигин мин аттыбар Эльдар Уваров Эмис нэһилиэгин орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аһаа, дьэ эһиги бу айаҥҥа туох сыаллаах-соруктаах айаннаан эрэҕитий? Ата бэйэ бу айаҥҥа дьоннору түһүлгэ түмэргэ сыалаах соруктаах бардыбыт. Аха. Сөп. Дьэ, мин билэрим курдук эһиги бэҕэһээ Эмистэн күндү көрөөччүлэр бу оҕолор Эмистэн Амма нэһилиэгэр диэри быһа холоон 80 километр. 80 километрынан 80 километр кинилэр бу атынан сүүрдэн айаннаан кэлбиттэрэ. Ол туһунан биһиэхэ сырдатыахха көрөөччүлэрбитигэр. Оттон айаммыт этэҥҥэ ааста. Барыта этэҥҥэ. Этэҥҥэ айаннаан кэллибит. Оттон туох икки күн айаннаатыбыт. Икки күн айаннаатыбыт. Аха. Оттон бастакы күммүтүгэр киэһэ туруммуппут. Уонна бэһээ күнү быһа айаннаатыбыт оттон. Киэһэ киэһэ сэттэ чааска өлбүт Муомаҕа. Оттон бу маннык бэйэҥ аты миинэргэ үөрүйэххин. Үөрүйэхпин аха. Хаһааҥҥыттан? Оттон бэйэбин өйдөхпүттэн баа акаларым диэн хаайбаттан. Атын бу эһиги аттаргына чоҕо бэҕит илдьэ кэллэххит Бэбит аха. Ата уон ата чекелибит упсая. Атын хас буолан кэлбиккитий? Аҕыс, аҕыс киһи. Аҕыс киһи буолан кэлбиккит. Аха. Аха. Сөп. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр бу билигин Гаврилы, Егору көрдөрүөххэ бу курдук аттарынан олорон кинилэр бу Амма хочотун устун дьэ дьону-сэргэни улахан ыһыахха олоҥхо ыһыаҕар мунньуохтара ыҥырыахтара онуоха буот Аха, дьэ. Күндү көрөөччүлэр, улахан ыһыах чугаһаан иһэринэн өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибит. Дьолу-соргуну уонна оттон бу күн, бу икки күн устата биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания устар бөлөҕө, айар бөлөҕө Аммаҕа үлэлиибит. Онуоха туох буоларын ымпыгар-чымпыгар диэри сырдатыахпыт. Онон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияттан тэйимэҥ уонна дьэ өссө төгүл бу аттары көрдөрүөххэ. Бу аттар билигин дьэ айаннаары бэлэмнэр. Онуоха Амма Николай, махтал буолуохтун, биһиги бириделэхпит Николай Федоров Амма сириттэн уотуттан маны курдук олус үчүгэйдик көрдөрдө иһитиннэрдэ. Уонна дьэ бүгүн хассын Амма улууһугар олоҥхо ыһыаҕын бука бары тэрээһиннэрин биһиги ханаалбытыгар биир бастыгынан көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ оонньуулаахпыт, оонньуубут бэрт судургу. Төрүт үгэс быһыытынан ыһыахха алгыс түһэр түһүлгэтигэр туох киирэрэ сатамматый? Өссө хатылыыбын төрүт үгэс быһыытынан ыһыахха алгыс түһүлгэтигэр туох киирэрэ сатамматый? Хоруйдаргытын биһиги ватсаппытыгар ыытыҥ, бастакыннан сөптөөх хоруйу биэрбит биһиги ытыктабыллаах көрөөччүбүтүгэр бу термокружканы бэлэх уунуохпут. Онон дьэ кытаатыҥ, кытаччы көрүҥ, кыайыҥ, хотуҥ. Биһиги салгыы кылгас угуйка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бырабылство хамыыһыйата үлэ кодексыгар уларытыылары киллэрдэ. Мантан ыла үлэ биэрээччилэр үлэһит уурайар түгэнигэр туһаныллыбатах үлэттэн көҥүллэтии күннэрин толуйуохтара. Сантахха эрдэ уурайбыт үлэһиккэ отгул күннэрин өрөбүл уонна бырааһынньыктааҕы эрэ күннэргэ толуйаллара. Онтон билигин сокуон быһыытынан өрөбүл уонна бырааһынньыктааҕы күҥҥэ үлэ иһин икки көрүҥүнэн толуйаллар. Ол курдук үлэ төлөбүрүн икки төгүл үрдэтии эбэтэр атын күҥҥэ сынньалаҥы биэрии көрүллүөхтээх. Маны тэҥэ профессиональнай үөрэх кыһаларын выпускниктарын үлэҕэ бэрэбиэркэлиир болдьохтоох эрэ ылыыга этии киллэрдилэр. Ити кыаллыбат түгэнигэр тэрилтэ үлэлиэн баҕалааҕын кытта сөбүлэҥ баттыырыгар кыах биэриэн сөп. Горнай улууһугар бу күннэргэ республика экономикатын министиэристибэтин бырайыактыыр анал хамыыһыйата тиийэн үлэлээтэ. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар программа чэрчитинэн үүккэ бэриллэр субсидияны сүрүн туһанааччыга судургутук тиэрдэр туһунан санаалары ырытыстылар. Ол эбэтэр үт туттарааччыга уонна ынах сүөһүлээх ыалга субсидия судургутук уонна түргэнник тиийиэхтээҕин дьүүллэстилэр. Улуус субсидияны туһанар уон хаһаайыстыбатын кытта көрсөн ыйытык ыыттылар. Билигин балаакиннар бу именно үүт туттарааччылары кытта уонна бу бюджетнай процесска кыттар, ол эбэтэр биһи администрация үлэһиттэрэ эбэтэр бу управление тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатын управлениетын бу субсидияны тиэрдэр тэрилтэни кытта анкета опрос оҥоруохтаахтар. Бюджетный процеһы хайдах гынан биһи упростить гынаммыт бу конечный потребитель ол эбэтэр бу үүт туттарааччыга дылы хайдах боростуойдук судургутук тиэрдиэххэ хэбий диэн тугунан сылынан кэлэн үлэлии сылдьаллар. Электроннай слоттуур массыына оператора, делопроизводитель уонна кол-киин үлэһитин идэлэригэр үрдүк квалификация ирдэммэт буолан, тустаах үлэ миэстэлэригэр оҕолору ылыахтарын сөп. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дума кэмитиэтин мунньаҕар ырытыстылар. Мунньахха сыллата үлэһит оҕолор ахсааннара элбии турарын ыйдылар. Холобур, ааспыт сылга 600-тэн тахса тыһыынча эдэр киһи сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр үлэннэн хааччыллыбытын иһитиннэрдилэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо искусствотын оскуолатыгар сылын ахсын сааскылаана күнүскү лааҕыр үлэлиир. Быйыл лааҕыр 300 оҕону муһан бэс ыйын бэһис күнүттэн үлэтин саҕалаабыта. Бу 300 оҕону үһүрбэлии гына үллэртээн, этэрээттэринэн арахсан 14 иитээччи, биир старшай иитээччи уонна икки медицина үлэһитэ көрөр-истэр. Аҕыстарыттан 15-тэригэр диэри хаастаах үөрэнээччилэр сылдьаллар, күҥҥэ иккитэ тото-хана аһыыллар. Бу лааҕыр сыала-соруга улуус ыһыаҕын арыллыытыгар уонна кэнсиэрдэригэр кыттыы буолар. Биһиги Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын дьиэтигэр базалана сатабыт. Оҕолор онно кэлэллэр, сынньаналлар уонна хайаан даҕаны эбиэттииллэр. Эбиэттээн бараннар Үс хоһуун диэн спортивнай комплекска бараннар үҥкүүгэ дьарыктаналлар оҕо барыта. Ол таһынан биһи киинэ көрдөрөбүт уонна арааһынай оҕолорго развлекательнай оонньуулары ыытабыт. Биһиги лааҕырбытыгар барыта оскуола бу Үөһээ Бүлүү улууһун оскуолаларын преподавателлэрэ уонна Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын педагог преподавателлэрэ үлэлииллэр. Быйыл Азия оҕолорун программатыгар аан бастакытын Го диэн остуол оонньуулара киирдилэр. Бу туһунан уонна тустаах спорт көрүҥүн ыытыы боппуруостарынан пресс-конференцияҕа ырытыстылар. Санаттахха, саахымат көрүҥэ саамай бастакы оонньууларга киирбитэ. Республикатааҕы саахымат федерациятын президенэ Владимир Егоров иһитиннэрбитинэн, буолаары турар оонньууларга тустаах көрүҥҥэ алта тас дойду кыттарын бигэргэппит. Санаттахха, быйыл ФИДЕ норуоттар иккардыларынааҕы шахматнай федерация тэриллибитэ 100 сылын туолар. Онон шахматистарга бу сыл улахан суолталаах. Шахмат уонна өссө биир интеллектуальный оонньуу Го диэн киирдэ. Билигин биһиги азиатскай художестволары кытта чугастык сыһыаннаабыт, ол иһин итинник азиатскай интэриэһинэй олох дириҥ историялаах оонньууну эмиэ бу оонньууларга киллэрдибит. Ол иһин булааны бүгүн бу конференция ол туһунан кэпсээри гынабыт. Хаахмакка хайдах оҕолор бэлэмнэнэ дьылларын старший тренер, сборной старший тренера кэпсиэҕэ уонна оҕолор эмиэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ уонна ГО-ҕа эмиэ хайдах бэлэмнэнэ дьылларын уонна ГО хайдах биһиги республикабытыгар сайда турарын ону эмиэ кэпсиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл сарсыарданан бука барыгытыгар бигэ туруктаах кэрэ күнү баҕарабыт. Онтон бүгүҥҥэттэн саҕалаан Сахабыт сирин бука бары киэҥ экраннарыгар саҥа киинэ тахсаары турар. Ол курдук, биллиилээх режиссер Сергей Потапов Дьөһөгөй Айыы диэн ааттаах уус-уран киинэтин туһунан Биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Театр уонна киинэ режиссера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Сергей Потапов. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театрын артыыһа Павел Чинянов бу сүрүн оруолга оонньообута, гынан баран кэккэ причининэн бүгүн кэлбэтэ. Онон бүгүн бу киинэҕэ уһуллубут артыыс кэлэн олорор Аля Матаннанова, Smart Unit бырайыак салайааччыта. Бу киинэ продюсера Жанна Дуари уонна бу киинэ сүрүннүүр оператора Семен Аманатов үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Бастатан туран эҕэрдэлиибин, бу киинэҕит киэҥ эйгэҕэ тахсан эрэринэн, оттон саха дьоно үксүлэрэ өссө көрө илик буолуохтаахтар бу киинэни уонна мин билэрбинэн бу киинэ ыраах 2013 сыллаахха уһуллубута. Дьэ, онтон тахха ылыннара өттүгэр. Дьэ, Сергей, ол кэмнэргэ тиийэн ылыахха хайдах маннык дьөһөгөй айыы туһунан устар санаа кэлбитэй, уопсайынан үлэ хайдах барбытай? Мин оҕо сылдьан Джеймс Джойс диэн суруйааччы айымньытын аахпытым. Улисс диэн, Одиссей диэн. Аны Леопольд Блум диэн биир дублинскай еврей олоҕун көрдөрөр суруйбут этэ ол суруйааччы биир күннээҕи. Ону аҕам бараммын өр баҕа хайдах эргийэ сылдьыбыта төбөм иһигэр. Онтон биир үтүө күн оннук киинэ биир күннээҕи киинэ устуохха сөп дуо диэммин санаан бараммын бу Дьөһөгөй Айыы диэн киинэни устубутум. Биир күннээҕи диэн хайдах? Биир күннээҕи олоҕун көрдөрөһүн. Ону буолдаҕына бу ыһыах кэмигэр этэ. Ону буолдаҕына ыһыах кэмигэр айыыларбыт түһэллэр дии манна орто дойдуга. Ону ол айыы кэлэн манна биир күн иһигэр ыһыахха сылдьарын туһунан устубутум. Киинэни буоллаҕына икки күн иһигэр устубуппут. Онтон икки сыл монтажтаабыппыт. Уонна бу өр баа буолан баран прокакка таасты. Итини ыйытыахпын баҕарабын. Тоҕо бу ол 2015 сыллаахха бэлэм буолбутун кэннэ тута таһаарбатаххытый? 9 сыл кэтэһэн баран таһаардыгыт. Жанна билин. Жанна. Продюсербут. Аан бастаан киинэ таҕыстаҕынан биһиги сүрэхтэниибит Якутский международный кинофестивальга буолбута. Үһүс кинофестивалыгар. Онтон аан дойдуга сүрэхтэниибит Берлинале кинофестивальга буолбута. Ол кэнниттэн Берлинскай кинофестиваль кэнниттэн биһини түөрт улахан аан дойдутааҕы туох кинофестивалларга сразу ыҥырбыттар. Ол кинофестиваль бириэмэтигэр манна киинэни прокаттыыр улаханнык көҥүллэммэт. Биһи аан дойдуга улаханнык аатырбыт, саха культуратын тарҕаппыт киинэ буолар. Первые люди диэн кинофестивальга кыттыбыта Монреальга, онтон Чилига эмиэ туох Остров Пасхи кинофестивалыгар эмиэ кыайыылаах буолбуппут. Онно Сергей олох бэйэтин таҥара курдук көрөллөр, хаҥа киинэтин кэтэһэллэр. Лондоҥҥа, Францияҕа, туох Финляндияҕа, Кореяҕа, тон аан дойдуга элбэх сиргэ көстүбүтэ дьиҥэ. Онно элбэх кинофестивальга кыайыылаах. Ол быыһыгар улахан кыайыыбыт диэн Казанский международный кинофестиваль мусульманского кино диэҥҥэ Россияны представляли. Били Россия, бүтүн Россияны биһи киинэбитинэн көрдөрбүттэрэ. Ол кинофестивальга за лучшую режиссуру полнометражного кино диэн кыайыы кыайыыны ылбыппыт это улахан кыайыы буолар буоллаҕа дии. Саха киинэтигэр. Ону өһөхпүппүт диэн били Сергей этэринэн тенгрианство туһунан киинэ мусульманскай кинофестивальга кыайбыта улахан суолталаах буоллаҕа дии биһиэхэ даҕаны сахаларга даҕаны. Онно Сочига ити Омскайга эн кинофестивальга кыттыбыппыт. Онно Та иһин биир били итэҕэл барыта биир буоллаҕа дии суолтата. Ону Иисус Христос олоҕун курдук киинэ диэн ылыммыттара кинилэр. Били бэйэтин этин сиэтэр, кымыс иһирдэр били ыһыах бириэмэтигэр олох Иисус Христос олоҕун курдук киинэ диэн. Атын норуот-норуот барыта атын атыннык били ылынар этэ ити киинэни үчүгэй баай. Оннук буоллаҕа дии. Дьэ уоннаттан Аля Матаннанова хайдах этэй онно киинэҕэ уһуллар уонна онно бастакытын уһуллубутуҥ дуо уонна бу киинэ кэнниттэн ханна эмит уһуллубутуҥ дуо? Мин киинэҕэ улахан сыһыана суох киһибин. Онно киинэ уһуллуон иннинэ миэхэ Жанна эрийбитэ. Онно эрийэн бараҥын срочно кэл, биһиэхэ наһаа үчүгэй туох баар диэбиттэрэ, сонун баар диэбиттэрэ. Кэлбиппэр кэпсээбиттэрэ, манна икки күн устата киинэ уһуллаары турар диэн. Ону киһи төһө да долгуйдум, сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххэ миэхэ нуччалыы эттэххэ выход из зоны комфорта буоллаҕа дии. Уонна икки күн устата наһаа үчүгэй маннык улахан компаниянан сылдьан эрэ олус интэриэһинэйдик киинэ уһуллуута буолбута. Ону хас хас биирдии кадр игин улахан репетицията суох, точный сценарийын маннык уһуллаары турдаҕына миэхэ этэллэр этэ. Аны киинэҕэ тем более сыһыана суох. Ону биир да тылы саҥарыан суоҕа диэбиттэрэ. Ол эрэн киинэ уһулла сырыттаҕына эбиллэн иһэр, онно эбиллэр, манна эбиллэр диэбиттии. Онно Ото ити өссө икки бүк уустук буоллаҕа дии. Тыла суох бу аҥардас хараххынан туттаргына. Ынырык элбэх импровизация баар этэ. Ынырык элбэх импровизация баар этэ, онно ыһыах буола турар буоллаҕа. Дьэ, онно ол ыһыах буола турар буолан киһи иккистээн, үһүстээн устубат. Ол иһин үчүгэй баайдык маннык дьиннээх олох курдук чэпчэки баайдык, боростуой баайдык ааспыта. Онно билигин саныырга игин олус интэриэһинэй событие буолан ааспыта. Дьэ, биһиэхэ Семен Аманатов кэлэн олорор. Биһиги Сахабыт сирин биир саамай тарбахха баттанар кинооператора үтүө сырдана Түгүл. Дьэ, бу киинэ туһунан бэйэҥ санааҕын хайдах устубуккутуй? Осанан Сергей Потапов кытта үлэлиир хайдах эбитий? Сергейдин баллаҕына ол иннэ хас да киинэлээхпит. Онтон бу бу киинэ буллаҕына отун туох экспериментальный эмиэ. Тоҕо Сергейиҥ буоллаҕына туох буолла бэйэтэ автор киһи быһыытынан көрүүтэ төһүдэ оригинальный. Ону буллаҕына мин бу үлэбэр холобур аан маннай маннык үлэлээбиппит. Били туохпут стилистикабыт документальный. Устуута холобур олоххо баары көрдөрөбүт. Уонна буоллаҕына мин соҕотох оператор буолбатахпын, түөрт оператор буолан үлэлээбиппит тэҥҥэ. Ол иһин тэбис тэҥҥэ, ол иһин буоллаҕына материал барыта табыллан бу киинэ таҥыллан этэҥҥэ. Ону то бүгүн баһаалыста кэлэн көрүн диэхпин баҕарабын. Бүгүн кинотеатр Лена премьерабыт. Онон оттон киэһэ эттэн иллэҥ дьон баһаалыста кэлэн көрүн. Бу оттон ыһыах иннинэ. Ыһыах иннинэ үчүгэй. Дьэ, лоп бааччы саамай биһиги ытык кэммитигэр, бу ыһыахтар ыһыллар кэмнэригэр бу киинэ тахсыбыта бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах уоннаттан эһигини сүтүгүлээх эрдэлиибин, сүрэхтэниигит иһин уонна бүгүн киэһэ саха дьоно тиийэн хайаан даҕаны көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Махтал буолуохтун бүгүн Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Дьокуускайга Модун спорткомплекска сахалыы атах оонньуутугар маастар нуормалаах бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Крым, Чувашия республикаларыттан, Мурманскайтан аан дойду, Европа, Арассыыйа чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр. Көрүөххэйиҥ. Дьокуускайга Модун спорткомплекска сахалыы атах оонньуутугар маастар нуормалаах бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Крым, Чувашия республикаларыттан, Мурманскайтан аан дойду, Европа, Россия чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр. Маҥнайгы бөлөххө биэһин 69, иккис бөлөххө сэттэ уоннарыттан үөһэ аастаахтарга арахсан күрэхтэстилэр. Икки бөлөххө иккиэннэригэр Сахаада спорт маастардары инники күөҥҥэ ыһырыттылар. Эдэр ветераннарга кылыыга уонна ыстаҥаҕа Хаҥаластан Алексей Алексеев, Куобахха Уус Алдантан Андрей Бочкарев бастаталаатылар, үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыылааҕынан Андрей Бочкарев таҕыста. Алексей Алексеев иккис, Үөһээ Бүлүүттэн Василий Санников үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Киһи этэ-сиинэ сайдарыгар муну ити туохта наукаҕа этэллэринэн холобура төһөнөн этин-сиинин быччыннаах, төһөнөн этин-сиинин кытаанах даҕаны соччонно кыйдьан биэрбэккин диэн ити суруйаллар. Мен ону туохтаамын муну илэ харахпынан хаста туохтары ити омук туохтарын спортсменнарын көрбүтүм. Кило тоҕуон сааста бабушкалар, дедушкалар өдө бой көрүнээхтэр, муну баты быччын тайма. Ол иһин ити кыра-кыралаан ону көрөммүн бэйэм эппин-сииммин сайыннаран кыра-кыралаан муну хачырданабын. Аҕам хаастаах ветераннарга Крымтан кэлэ сылдьар чэпчэки атлетикаҕа Хевеской спордун маастара Александр Рябцев кылыыга уонна ыстаҥаҕа бастаата, куобахха Дьокуускайтан көҥүл тустууга аан дойду чемпиона Федот Соловьев бастаата уонна үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Мурманскайтан Феликс Шербина иккис, Александр Рябцев үһүс миэстэлэннилэр, итиэннэ Сахаада спорт маастарын нуорматын толордулар. У меня лучшее достижение это, это чемпион мира, Европы, рекордсмен России. И 30-кратный чемпион России в тройном прыжке в своих возрастных категориях. Это мои лучшие достижения. И рекорд России, который был в прошлом году установлен в городе Чебоксары, где ваши представители были представлены в таком широком масштабе прыгуны, это 8 метров 24 сантиметра. Возрастная категория 80-84 года. И прыжки в длину 3,63. На сегодня это пока лучший результат, но я думаю, что он будет превзойден в ближайшее время. Например, 85 лет Игорь Терванесян установил рекорд России 3,47. И в него в планах у него 3,77. Рекорд мира 3,76 для возрастной категории 85-89 лет. Төгүрүк остуол тула кэпсэтиигэ спорка уһун үөлэниигэ опыт атастаһыыта буолла. Аан дойду, Европа, Россия киэҥ түһүлгэлэригэр ситиһиилэрдээх ыалдьыттарбыт үгүс сонун иһитиннэриилэри оҥордулар. Когда закончилась моя карьера на теплоходе, я узнал, что среди ветеранов проводят соревнования, первенство мира и Европы. И я опять вернулся в спорт. В тот где-то, где я еще в такой в пике своей спортивной формы, мне пришлось уйти на вот эту работу, про которую я вам рассказал. То есть по следам уважаемых людей? По следам и пример уважаемых людей. Это великие спортсмены, они меня вот поддерживали и мотивировали. Вот сама традиция, э, у вас философия, это, то есть в традиции заложена вот эта мотивация. Вот у вас Исых, э, это такой праздник, все люди его ждут, готовятся там выступать, это в Семиборье выступают. А для этого же это не то, что такое, это там поднял, побежал. Нет, надо настолько готовиться, это, стремиться к этому. Это же молодежь видит это, школьники видят это. Молодежная среда, там действительно надо мотивировать. Именно спорт, я считаю, один из основных факторов такой для мотивации. Сахабыт сиригэр аан бастаан ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы турнир кэскиллээх үтүө санаалары үөскэттэ, саха таһын оонньуута дойду регионнарынан тарҕаныытыгар кыахтар үөскэтилиннилэр. Сайын кэлбитинэн уонна чээлэй күөххэ үктэнэр үтүө түгэммитинэн ыһыахтар ыһыллар кэмнэригэр Копи-центр тэрилтэҕэ ыһыахха сыһыаннаах араас бородууксуйа атыыга баар. Ыһыах бастыҥ симэҕэ салама, сувенирнай, ыаҕыйалаах уонна мас оҥоһуктаах буолан интириэһинэй ураты көрүҥнээх буолар. Сахалыы оһуордаах уонна да араас ойуулаах сапсыкалар, Кэтэһиилээх сайыммыт кэлбитин кэрэхсэлиир, кэрэхсиир үс дойдуну ойуулуур аал луук мас, олоҕу, быйаҥы бэлиэтиир өйдөбүнньүк бэлэх. Үйэлээх дьыл эргиирэ халандаар, сэргэ. Сахалыы матыыптардаах түлүпүөнү уурар подставка, акрилтан аныгы методиканан оҥоһуллубут сахалыы симэх, илин кэбиһэр, ыһыахха эрэ буолбакка араас тэрээһиннэргэ барытыгар кэтиэххэ сөп. Саха сирин сибэккилэрдээх приннаах туһалаах шоппердар, илин кэбиһэр ойуулаах футболкалар, ыһыахха кэрэ көстүүлээх уонна чэпчэки сыаналаах таҥас буолар. Копи-центр тэрилтэҕэ бу араас оҥоһуктарга бэйэҕит тиэкискитин суруйтарыаххытын сөп уонна ыһыахха аналлаах баннер, былаах оҥорууга эмиэ сакаас ылаллар. Дьонон копи-центры кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит бу маннык курдук үчүгэй оҥоһуктары бу эһиги экраҥҥа көстөр аадырыскытыгар уонна нүөмэргитигэр эрийэн, тиийэн, билсэн бэйэҕит илэ хараххытынан көрөн, илиигитинэн тутан ылыаххытын сөп. Өссө төгүл Копи-центр компания эһигини ыһыахтарынан эҕэрдэлиир. Дьэ, биһиги салгыы барабыт. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэр Мастаах орто оскуолатыгар Николай Саввич Степанов аатын үйэтитэн экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар «Эко-шаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан гран ыларга тигистилэр. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах күөлэ республикаҕа айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программаҕа 1994 сыллаахтан киирбит. Оҕолор үс күн устата бу күөлү чинчийэн көрдүлэр, сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэ икки Советскай Союз геройдарынан биллэр. Алексей Миронов аатын биһиги Мастаах оскуолабыт сүгэр. Онтон Николай Саввич Степанов аатынаан оскуолабытыгар экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар биһиги «Экошаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан грант ылбыппыт. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэрбитин саҕалаабыппыт. Саас бастакы экспедициябытыгар баран кэлбиппит уонна бу сайыҥҥы үс күннээх экспедициябытын түмүктээтибит. Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах күөлгэ республикаҕа айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программаҕа 1994 сыллаахтан киирбит күөлбүтүн үс күн устата чинчийэн көрдүбүт. Дьокуускай куораттан Айка экологическай сырдатыы киинин салайааччыта Дмитриева Валентина Иннокентьевна кэлэн экспедициябытын иилээн ыытта. Бу күөл 1994 сылга бастакы президент Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан кэрэ бэлиэ, Саха сирин кэрэ бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программа оҥоһуллубута. Ол онно киирэн турар статуһа буоллаанын уникальное озеро диэн. Бу республикаҕа эмиэ уонтан тахса оннук уникальный күөл баар, хэптэ ол олор истэригэр киирэн бу государство харыстабылыгар киирэн турар. Ону бу аллаха ыраах сиргэ баар, киһи кыайан наһаа эрэйдээх баатык тиийэр сиргэ, олин, конечно, манна государственный инспектор да хубу-хубу кэлэн дьэ көрбөттөрө буола, манаабаттара буола диэн сөп. Олин була бу оскуола оҕолоро бу күөлү хайдыршевство ыланнар манна кэлбиттэрэ наһаа аллаха үчүгэй саҕалааһын сөп. Бу күөлү 2012 сыллаахха экологтар кэлэн чинчийэн көрбүттэр эбит. Ол үлэлэрин кытары билиҥҥи чинчийиибитин тэҥнээн көрүөхпүт. Урукку сайылык дьиэлэригэр хоно сытан күөл гидрологическай чинчийиитин ыыттыбыт. Ол эбэтэр күөл билиҥҥи туруга хайдаҕын лабораторнай анаалыһынаан быһаартыбыт. Манна биһиги күөл киэҥин-куоҥун, дириҥин мээрэйдээтибит. Уу анын үөтэн ханнык хамсыыр харамайдар баалларын, аныгы технологияннаан лабораторнай үлэ ыытан уу химическэй састаабын үөрэттибит. Үөрэнээччилэр олус туһалаахтык, элбэҕи билэн-көрөн, элбэх саҥаны арыйан кэллибит. Кэлэр үөрэх дьылыгар бу чинчийбит матырыйаалларбытынаан элбэх проектары, научнай үлэлэри оҥорорго бэлэммит. Күөл тулатын айылҕатын, үүнээйитин хаартыскаҕа түһэрдибит. Ол онон Мастаах күөл тула үүнэр үүнээйилэр диэн фотооткрыткалары оҥоруохпут. Бүлүү улууһун Былааччы нэһилиэгин Мастаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Кристина Яковлева. Күннээҕи олох барахсан араас күчүмэҕэйдэри, уустуктары үөскэтэр, онуоха киһи дьэ бу сокуон быһыытынан бу маннык балаһыанньаттан хайдах тахсабыный диэн элбэхтэ бэйэтиттэн ыйытыы биэрэр буолуохтаах. Бу түгэҥҥэ эһиэхэ анааны биһиги үгэс быһыытынан юрист сүбэтэ диэн ааттаах рубрикалаахпыт уонна кини солбуллубат ыытааччыта Тихон Дармидонтов эйигин үтүө сарсыарданан диэн эҕэрдэлээн көрсөбүн. Дьэ, уоннаттан Тихон эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө сарданнан самаан сайымыт сатыылаан дьон-сэргэ дьиэ-уот туттар, алаһа дьиэни тэринэр, күннэрэ-дьыллара бу быдьаһыктаах кэннэрбит дьэ үүннүлэр. Онон сүрдээх боппуруостар киирэллэр. Миэхэ ити ватсапка даҕаны уопсайынан ити ааспыкка газ туһунан кэпсэппиппитигэр бу. Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ бу гаастарбытын арааран ээстилэр диэн үҥсүү даҕаны быластаах суруйуулар бааллар. Ол курдук ото гаас диэн сүрдээх умайымтыа, сүрдээх сэрэхтээх бу көрүҥҥэ киирэр, бу оттук да көрүҥэр киирэр, ас буһарынарбытыгар да туттабыт. Ол иһин бу многоквартирнай дьиэлэргэ сэбиэскэй саҕаттан бу кинилэр гаас кэлэр утахтарын бэрибиэккэҕэ ыыппаккалар бу управляющай компаниялар эппиэттэрэ. Кинилэр ону проверканы ыыппаккалар бу газ тэрилтэлэрэ газтарын саба тутан эбиһээччилэр. Ол гынан баран итини таһаарбат сыалтан уопсай мунньахха бу газ проверкатын ыытарга итинтикпит эмиэ барыта босхо буолбатах, хаччылаах. Онон ити газ проверкатын ыытарга специальнай тэрилтэлэр бааллар. Ол тэрилтэлэри кытта дьэ дуогабар түһэрсэргэ куоластаан бу гаас арааралларын туох кыраан хабылларын кэтэспэккэҕэ итиннэ эрдэ дьаһанан көрөн-истэн бу сүрдээх үчүгэйдик оҥоруоххутун наада. Итиннэ управляющай компаниялар сорохтор кобра хигэнэн киниэхэ найыланан олорооччулар бааллар. Ол гынан баран ити управляющай компанияларыҥ бэйэлэрэ түбүктэрэ элбэх буолар. Ол иһин итиннэ эмиэ бэйэ баайа-дуола, бэйэ дьиэтэ-уота диэн эмиэ санааттан итиннэ туора турбакка, дьиэ олоҕор активнайдык кыттан бу эмиэ ити газ боппуруоһун эмиэ туруорсуохха наада. Онтон биһиги дойдубут президенэ газ бу хас биирдии дьиэҕэ-уокка диэн программата социальнай газификация дииллэр. Онтон хокуон хараҕынан буоллаҕына догазификация диэ улаата гаастаан биэрээһин буолар. Бу үөрүүлээҕэ диэн бу даача сирдэригэр билигин гаас киириитэ эмиэ урут бэйэҕэ дьыалаҕат диэн сапсыйар эбит буоллахтарына билигин бу гаас күөх төлөн киириитин сүрдээх эмиэ түргэнник тэтимнээхтик ыытыы биһи худаарство тото биир сүрүн тосхоло буолла. Ол иһин итиннэ дьэ мунньаххытын тэрийэн, проект межевания территории диэн ити эмиэ дьэ граныссаҕатын чуоккайдаан, мунньах ыытоххон бу газификация кыттыһабыт диэн даачаҕа олорооччулар, чааһынай дьиэҕэ олорооччулар итиннэ эмиэ ыксыаххытын, түргэн-тарҕан эмиэ тутуоххутун наада. Аха. Манна ыйытыы киирэр Тихон. Дьэ, Хамнас алын кээмэйэ 42 000 дэһэллэр даҕаны мин хамнаһым онно ырааҕынан тиийбэт диэн суруйбуттар. Итиннэ туох диэн хоруйдуоҥ этэй? Ото хамнас алын кээмэйин биһиги судаарыстыбабыт уонна то биһиги республикабыт быһаарар буоллаҕа дии. Ону холобур ити тиийинэн олоруу орто хамнастара итинник бу социальнай эбиликтэргэ, социальнай көмөлөргө игин туттуллар ити. Холобура, прожиточный минимум ылаата тиинэн олоруу диэн. Ол иһин итиннэ ити пособие расчетугар игин буолар. Онтон хамнас бу хамнас төлөөһүн алын кээмэйиттэн киһи хамнаһы кыраны ылыах уохтаах диэн. Онтон кыраны ылар боллоҕун итиннэ биһиги надзорный органнарбыт кыра хамнаһаахтаххына сүрдээҕин кэтииллэр, маныыллар. Ол гынан баран биһиги дьоммут сороҕор сыыһаллар. Этэллэр, дьэ мин бу ыларым чордон 2 тыһыынча илиибэр, ол иһин мин кыра хамнастаахпын диэн. Ол гынан баран нолуога эмиэ ким эрэ төлүөхтээх буоллаҕа дии. Ол аата эһиги холобур 13% нолуоккутун ол эмиэ киирэр алын кээмэй иһигэр. Көҕүрэтиллибэт ол. Ол иһин итинник араастаһыылар эмиэ таккыахтарын сөп. Ол иһин итиннэ холобура бу нолуок судаарыстыбаҕа биһиги дохуоппутуттан төлүүр буоллахпыт дии. Билигин ити 13 бырыһыаннааҕа доҕуохпут дьэ прогрессивнай шкала диэн киирээри турар ити Судаарыстыбаннай Дуума мунньаҕыгар дьэ улаханнык ырытыһан олороллор бу күннэргэ. Ол прогрессивнай шкала киирдэҕинэ дьэ чахчы илиибитигэр ыларбытыгар бу биһиги дохуоппут итиннэ улаханнык эппиэттээбэт буоллаҕына дьэ кыраны төлүөхпүт диэн эмиэ эрэл баар ааҕыы уоттуу түгэн ити прогрессивный шкалабыт бу үрдээҕин ити Владимир Владимирович Путин кэлэһиддьэн биһи дойду президенэ кэлэһиддьэн өссө манна бавкаларбытын коэффициентын за скобку таһаарыам диэтэ ол иһин ото дьэ үрдээх эмиэ үчүгэй күннэр дьыллар кэлээри турар курдуктар көрдөхпүнэ итиннэ бу ураты тыйыс условиятын учуоттаан бу биһиги дойдубут салалта итинник холобура туруорсууну өйүүр эмиэ хайҕаллаах уонна махталлаах дьыала. Дьэ уонна манна өссө биир ыйытыы киирбит, оттон үспүөйдээн Хоруйдуубут суох туотун аҕыйах сөкүүндэ хаалла биһиэхэ сөп. Ипотека бырыһыана наһаа үрдээтэ киһи дьиэ ылыан олох баҕарбат да буолла диэн оруйбут. Ото билигин программалар бааллар дии. Дальневосточная ипотека диэн, семейная ипотека диэн. Холобура ити программаларга киирсэн киһи сүрдээх үчүгэй дьиэлэри ылыан сөп. Дьэ, махтал болохтун Тихон, онуттан бу һылга, бу айар дьылга игин кытта көрсүөххэ диэри диибит, онуттан аныгыскы сезоҥҥа игин үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Махтал болохтун биһини кытта бииргэ буолбуккар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ханатабын биһиги оонньуулаахпыт, оонньууга билэр хоруйдар киирэ тураллар, ыһыах ытыктанар сиригэр түһүлгэҕэ туох киирэрэ көҥүллэммэтий диэн ыйытыылаахпыт WhatsApp нүөмэргэ Хоруйдаргытын ыытыҥ. Саҥа чааска көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ. Ини кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, бука барыгытыгар сарсыардааҥы итии истиҥ сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 17-сүүрбэ градус сылаас буолуоҕа. Илинингэр улуустарыгар 18-сүүрбэ соҕуруу улуустарга эмиэ 18-сүүрбэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар 21-сүүрбэ Өлүөнэ алын тардыытынан 15-16, арҕаа улуустарга 21-сүүрбэ Халыма-Индигир улуустарыгар 22-26, Дьааҥыга 17-23, хотугулуу-арҕаа улуустарга 2, сорох сиринэн 18 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 1 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох, күнүһүн Дьокуускайга 20 итиэннэ 22 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин Урум ювелирная компания. Саргылаах саҥа күнүнэн бука барыбытыгар эҕэрдэ буолуохтун өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билиһиннэрэллэр. Үтүө хастарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Федерация Сэбиэтин пленарнай мунньаҕар хас да саҥа сокуон барылын ырыттылар. Итинтэн биирдэстэрэ сыыйа иһигэр сылдьар уонна олорор сири талыыга сыһыаннаах. Сокуоҥҥа эбии киллэриигэ ыйылларынан гражданин ханна регистрацияланарын туһунан сайабылыанньаны бэйэтэ эрэ буолбакка, кини итэҕэйиилээх киһитэ биэриэн сөп. Ол гынан баран нотариус ыспыраапкатын бэчээттээн бигэргэппит буолуохтаах. Бу суолталаах уларыйыы ордук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ананар диэн сокуон барылын оҥорбуттар ыйаллар. Земскэй доктор уонна Земскэй фельдшер программалар олоххо киириэхтэриттэн Саха сирин улуустарыгар тыһыынчаттан тахса медик үлэ булла. Быйылгы сылга тустаах барылларынан 138 исписэлииһи, олор ортолоругар 112 бырааһы үлэҕэ ылыахтара. Биир кэлим үбүнэн толуйуу төлөбүрүгэр федеральнай бюджеттэн уонна доруобуйа харыстабылын сайыннарыы республикатааҕы тосхолунан 2024 сылга барыта 234 миллион солкуобай тыырылынна. Санаттахха, тустаах үлэ Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагын чэрчитинэн олоххо киирэр. Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ Ил Дархан Айсен Николаев анал этиитин олоххо киллэрэн, бу сылтан саҕалаан мобильнай хирургическай киин диэн саҥа пилотнай бырайыагы үлэлэттэ. Бу чэрчитинэн республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа медицина суһал кииниттэн хирурдар биригээдэлэрэ, ол иһигэр тымыр бырааһа, травматолог, ортопед, нейрохирург уонна да атын исписэлиистэр республика араас муннугунан сылдьан миэстэтигэр сайаапканнан анал эпэрээссийэлэри оҥороллор. Күн бүгүн биригээдэ номнуо тохсус улууһугар Чурапчыга үлэлиир, икки нэдиэлэ устата 200-тэн тахса киһини көрөн, уопсайа 63 араас көрүҥ эпэрээссийэни оҥордулар. Мобильнай хирургическай киин салгыы Алдан куоракка Нам, Уус Майа, Амма улуустарыгар айанныаҕа. Мин бэйэм хэттэ НДПТ оҥордум, өттүк киэнин, коксортоҕус диэн ыарыы баар, куһаҕан баай, ону высокотехнологичнай эпэрээссийэ киирсэр улахан туох ыарахан соҕус эпэрээссийэ. Маннааҕы хирурдары кытта ассистеннаан иһин Үчүгэйдик эпэрээссийэлээбиппит. Дьоннорбутум уже барыларын туруорбутум. Уже хаама сылдьаллар, бээлэрэ махтаналлар. Үчүгэй баайтык доруобуйалара көнөн эрэр. Дьокуускай мастер-былаанын сайыннарыы чэрчитинэн 2030 сылга 90 саҥа объект тутуллуо. Мантан биирдэстэрэ 202 түөлбэҕэ баар Роман Дмитриев аатынан кытыл буолар. Тустаах объеккэ тутуу үлэлэрин быйыл түмүктүүр былаан турар, бырайыак үбүлээһинэ 300 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга тэҥнэһэр. Кытылга билисэпиэт суоллара, спорт балаһааккалара, атыы-эргиэн павильоннара уонна амфитеатр баар буолуоҕа. Маны тэҥэ Ленин болуоссатын саҥардыы салҕанар бэс ыйын саҕаланыыта фонтаны таҥыыга Кытайтан аҕыс киһилээх анал биригээдэ кэлэн үлэлиир. Билигин учаастакка фонтан аннынааҕы инженернэй инфраструктура үлэтэ барар. Маны тэҥэ Мосов уонна Киров уулуссаларыгар билиитэлэри ууруу, амфитеатры тутуу ыытыллар. Санаттахха болуоссаты саҥардыыга көҕөрдүү үлэтэ, суоллары уонна тротуардары оҥоруу, кураанах фонтан уонна 13 миэтэрэлээх сэргэлэри тутуу киирсэр. Быйылгыттан биир кэлим экзамен түмүгэр туттарсааччы тус ситиһиилэрэ эбии бааллара эбиэхтэрэ. Чуолаан оскуоланы кыһыл уонна үрүҥ көмүс мэтээллэринэн бүтэрээччилэр, Россия чемпионнара, Россия кубогын бас билээччилэрэ итиэннэ байыаннай сулууспаны ыҥырыыннан, контрагынан, хомуурунан ааспыттар уонна анал байыаннай дьайыыга бэйэ баҕа өттүнэн сылдьыбыттарга эбии баал ааҕыахтара. Орто анал үөрэх кыһаларын студеннарыгар бу күннэргэ эппиэттээх кэм буолар. Кинилэр тугу сатыылларын, билэллэрин демонстрационнай экзаменнарга бэрэбиэркэлииллэр. Быйыл республикаҕа демонстрационнай тургутууну үс тыһыынча икки тахса орто анал үөрэх студеннара туттарыахтаахтар. Кинилэр биоханаҕас араас идэҕэ билиилэрин тургуталлар, холобур, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үс араас хайысханнан төрдөн аҕыс ыччат демонстрационнай экзамены туттарар. Ону тэҥҥэ аастахтарына эрэ орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэрэ бигэргэнэр. Производственная практика бириэмэтигэр уонна преддипломнай практика кэлэннэр дипломнай үлэлэрин оҥоро оҥороллор. Параллельно кэлэн манна техникуммутугар бэйэбит лабораторияларбытыгар бэлэмнэннилэр. Учебно-тренировочные сборы Бэһэҥи үлэ түмүгүнэн хайҕаатылар аҕай оҕолорбутун. Үчүгэй баайдык шовтарын аһа чүттүтүгэллэр диэн эттилэр чуолаан. Онно ити клинический осмотр кэми. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сайын кэлбитинэн уонна салаллыбыт үрүҥ тунах ыһыахтарынан Копи-центр тэрилтэҕэ ыһыах ыһыахха сыһыаннаах араас продукция атыыга баар диэн иһитиннэрэллэр. Ыһыах бастыҥ симэҕэ салама, сувенирнай ыаҕыйалаах уонна мас оҥоһуктаах буолан интириэһинэй ураты көрүҥнээх буолар. Сахалыы оһуордаах уонна да араас ойуулаах сапсыкалар, кэтэһиилээх сайыммыт кэлбитин кэрэхсиир үс дойдуну ойуулуур аал луук мас олоҕу быйаҥы бэлиэтиир өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Үйэлээх дьыл эргиирэ халандаар, сэргэ, сахалыы матыыптардаах телефону уурар тирэх, акрилтан аныгы методиканан оҥоһуллубут сахалыы симэх илин кэбиһэр. Ыһыахха эрэ буолбакка, араас тэрээһиннэргэ барытыгар кэтиэххэ сөп. Саха сирин сибэккилэрдээх, приннаах, туһалаах шоппердар, илин кэбиһэр ойуулаах футболкалар, ыһыахха кэрэ көстүүлээх уонна чэпчэки сыаналаах таҥас буолар. Копи-центр тэрилтэҕэ бу араас оҥоһуктарга бэйэҕит тиэкискитин суруйтарыаххытын сөп уонна ыһыахха аналлаах бааннар былаах оҥорууга сакаас ылаллар. Онон дьэ, үрүҥ тунах ыһыаҕы Копи-центр компанияны кытта бииргэ көрсүҥ. Бэйэҕитигэр туһалаах, кэрэ түгэни мүччү тутумаҥ. Оттон бу күннэргэ алгыстаах Амма сиригэр-уотугар күүтүүлээх-кэтэһиилээх Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн эрэр. Уонна бу ыһыахха бэлэмнэнии эрдэттэн бара турар, бэлиэр бу күннэргэ ыалдьыттар мустубуттар. Биһиги биир идэлээхтэрбит бу бөөлүүн буолан ааспыт күн көрсүүтүгэр сырыттылар. Салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Сандал маҕан күммүт таҕыста, саҥа күммүт үүннэ. Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар республика араас улуустарыттан үгүс ыалдьыттар, кыттааччылар кэллилэр. Төһө да былыттаах күн турдар, күнү көрсүү сиэрэ-туома Муона Чараҥын ытык сиригэр ыытыллынна. На нашей священной түһүлгэ сэлэ веревку растянули, разукрасив коновяз Күн оҕотор төһө даҕаны күн тахсыбатар, биллэн турар былыттаах. Онон биһиги биллэн турар бу алгыс ыламмыт, уоннатан алгыстаах алаадьынан күндүлээммит махтал эйиэхэ бу үрүҥ тунах ыһыаҕы, олоҥхо ыһыаҕын Амма тиксэригэр бары бииргэ бу сиэр-туом алгыстаах алаадьынан уонна биллэн турар кымыһынан көрсөбүт. Ыһыахха бастакытын кэлбит ыалдьыттар эмиэ бааллар. Култуура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтин ыҥырыытынан биир бастакынан кэлбит суруйааччы Алексей Варламов буолар. Тэрээһин суолтатын уонна ураты эйгэтин сөҕөр. Ну, что-то потрясающее. Я первый раз в Якутии, первый раз в Амхе, в Амге и первый раз на этом празднике, поэтому так вот все сошлось. И это, конечно, такая атмосфера уникальная, удивительная. Какая атмосфера, расскажите? Но она такая очень радостная, и торжественная, и таинственная, такая магическая, чарующая. Ну, в общем, очень классно. Үтүө түһүлгэҕэ кэлбит ыалдьыттары кымыһынан эмис этинэн күндүлээтилэр, алгыс ылан быйаҥнаах үтүөнү түстүүр үтүө сайыҥҥа үктэммит күн саамай уһаан турар кэмигэр күнү көрсүү Амма ытык сиригэр Олоҥхо ыһыаҕын биир бэлиэ суолталаах тэрээһининэн буолла. Биһи айантан саҥа кэллибит бу. Үчүгэй это сол границатын бэттэх үчүгэйэбит уонна спейдан оһуохайга кыттыстыбыт церемонияҕа хойутаатыбыт. Хибилин кэлиит. Хибилин кэлиит бу чаас аҥаара да буола илик. Кымыс истибит хата уонна үтэһэлээх аччыытыбыт аччыктаан кэлэммит хата эсбит албыннаатыбыт. Күннэй тугун ордук биһирии көрдүн сөбүлээтин? Оһуохайга успейдаатыбыт хата оту бүтэһик тугар моменыгар диэби курдук. Оннотон кымыс иһэрдибиттэригэр эт бэрсибиттэригэр үөрдүбүт. Эрдэ бэлэмнэнэн кэлбиккит дуо эбэтэр соһуччу Бэлэмнэнэн. Ый инниттэн бэлэмнэнэн төрдөө буолан кэллибит. Кыттыбаккыт көрө ыалдьыт быһыытынан. Ыалдьыттыы көрө сынньана. Чурапчы улууһуттан кэлэммин оттон бу алгыс ылаары ыһыаҕы көрө кэллим. Хайдаҕый ыһыах? Оттон саҕаланыыта, конечно, үчүгэй, феерично, өссө дальше мантан сырдыттан өссө хаамай үчүгэй буолуо дии. Ыһыаҕа үчүгэй баайы астынным, күн көрүстүм кэлэн. Бары үчүгэйи баҕарабын, маннык дьоллоох олоххо олоруоҕун диэн. Олоҥхо ыһыаҕа үчүгэйдик хаҕаланан, үчүгэй баайдык барыа Күн көрсүүтэ олус үчүгэй, астына дуоһуйа олох. Эниэ буоллубут, онон алгыс ыллахпытыттан үрдүк айыларбытын кытта биир чугаһыыр кэмнэригэр кэпсэтий. Хас биирдии киһи бэйэтэ туспа ис санаатын, бэйэтин толкуйун иһиллэнэн, тобулаан ханаатын эттэҕэ Ыһыах кэмигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома сахалар биир саамай сүрүн үгэспит буолар. Саха дьоно күн бастакы сардаҥалартан сылаас тыын ылан, арчыланан, алгыстанан күүс-уох эбинэр үтүө түһүлгэлэрэ ыытыллынна. Оһуохайы оройуттан тутан, алгыстанан күнү көрүстүбүт. Дьулус Иванов, Станислав Борисов, Василий Ильин, Роман Жирков, Николай Мигалкин, Саҥа күн Амма улууһа. Күн көрсүүтэ кырдьык хас биирдии саха киһитигэр сүрдээх ураты, истиҥ уонна күндү кэм буолар. Күнтэн күүс ылан биһиги сыллааҕы олохпутугар ис-испититтэн үөрэн-көтөн, мичилийэн, бэйэбит дьылҕабытын кэрэтин сомсобут уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги бэрт сотору кэминэн оонньуубут кыайыылааҕын билиэхпит уонна оттон биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара олох ыраах тэйбэккэҕит биһигини кытта бииргэ буолуҥ саҥа күнү кытта өрүү бииргэ. Кэрэни кэрэхсиир үтүн үксэтэр саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар өссө бука барыгытыгар ис сүрэхтэн эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэбит. Дьокуускайга Модун спорт комплекска сахалыы атах оонньуутугар маастар нуормалаах бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Крым, Чувашия республикаларыттан, Мурманскайтан аан дойду, Арассыыйа, Европа чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр сиһилии көрүөххэ. Дьокуускайга Модун спорт комплекска сахалыы оонньуутугар маастар нуормалаах бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Крым, Чувашия республикаларыттан, Мурманскайтан аан дойду, Европа, Россия чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр. Маҥнайгы бөлөххө биэһин 69, иккис бөлөххө сэттэ уоннарыттан үөһэ хаастаахтарга арахсан күрэхтэстилэр. Икки бөлөххө иккиэннэригэр Сахаада спорт маастардары инники күөҥҥэ ыһырыттылар. Эдэр ветераннарга кылыыга уонна ыстаҥаҕа Хаҥаластан Алексей Алексеев, Куобахха Уус Алдантан Андрей Бочкарев бастаталаатылар. Үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыылааҕынан Андрей Бочкарев таҕыста. Алексей Алексеев иккис, Үөһээ Бүлүүттэн Василий Санников үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Киһи этэ-сиинэ сайдарыгар муну ити туохта наукаҕа этэллэринэн холобура төһөнөн этин-сиинин быччыннаах, төһөнөн этин-сиинин кытаанах даҕаны соччонно кыйдьан биэрбэккин диэн ити суруйаллар. Мен ону туохтаамын муну илэ харахпынан хаста туохтары ити омук туохтарын спортсменнарын көрбүтүм. Кинилэр тоҕуон сааста бабушкалар, дедушкалар өтө бой көрүнээхтэр, муну боту быччын тайма. Ол иһин ити кыра-кыралаан ону көрөммүн бэйэм эппин-сииммин сайыннаран кыра-кыралаан муну хачырданабын. Аҕам саастаах ветераннарга Крымтан кэлэ сылдьар чэпчэки атлетикаҕа Хевеской спордун маастара Александр Рябцев кылыыга уонна ыстаҥаҕа бастаата. Куобахха Дьокуускайтан көҥүл тустууга аан дойду чемпиона Федот Соловьев бастаата уонна үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Мурманскайтан Феликс Шербина иккис, Александр Рябцев үһүс миэстэлэннилэр. Итиэннэ Сахаада спорт маастарын нуорматын толордулар. У меня лучшее достижение это, это чемпион мира, Европы, рекордсмен России. И 30-кратный чемпион России в тройном прыжке в своих возрастных категориях. Это мои лучшие достижения. И рекорд России, который был в прошлом году установлен в городе Чебоксары, где ваши представители были представлены в таком широком масштабе прыгуны, это 8 метров 24 сантиметра. Возрастная категория 80-84 года. И прыжки в длину 3,63. На сегодня это пока лучший результат, но я думаю, что он будет превзойден в ближайшее время. Например, 85 лет Игорь Терванесян установил рекорд России 3,47. И в него в планах у него 3,77. Рекорд мира 3,76 для возрастной категории 85-89 лет. Төгүрүк остуол тула кэпсэтиигэ спорка уһун үөлэниигэ опыт атастаһыыта буолла. Аан дойду, Европа, Россия киэҥ түһүлгэлэригэр ситиһиилэрдээх ыалдьыттарбыт үгүс сонун иһитиннэриилэри оҥордулар. Когда закончилась моя карьера на теплоходе, я узнал, что среди ветеранов проводят соревнования, первенство мира и Европы. И я опять вернулся в спорт. В тот где-то, где я еще в такой в пике своей спортивной формы, мне пришлось уйти на вот эту работу, про которую я вам рассказал. То есть по следам уважаемых людей? По следам и пример уважаемых людей. Это великие спортсмены, они меня вот поддерживали и мотивировали. Вот сама традиция, у вас философия, это, то есть в традиции заложена вот эта мотивация. Вот у вас Исых, это такой праздник, все люди его ждут, готовятся там выступать, это в Семиборье выступает. А для этого же это не то, что такое, это там поднял, побежал. Нет, надо настолько готовиться, это, стремиться к этому. Это же молодежь видит это, школьники видят это. Молодежная среда, там действительно надо мотивировать. Именно спорт, я считаю, один из основных факторов такой для мотивации. Сахабыт сиригэр аан бастаан ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы турнир кэскиллээх үтүө санаалары үөскэттэ, саха таһын оонньуута дойду регионнарынан тарҕаныытыгар кыахтар үөскэтилиннилэр. Спортивнай тэрээһиннэри биир бастыҥнык биһиэхэ көрдөрөр-иһитиннэрэр Баһылай Посельскайга махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, кырдьык, спорт диэн хас биирдии бэйэбитигэр олус диэн күндү уонна улахан суолталаах. Быйыл бу оруола өссө улаатта диэн этиэххэ наада бэрт сотору кэминэн Азия оҕолор спортивнай оонньуулар бэрт далааһыннаахтык, киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаары тураллар. Онно дьэ бэлэмнэнии наһаа улахан таһымҥа бара турарыттан бары даҕаны үөрэр-көтөр, долгуйар буолуохтаахпыт. Уонна дьэ биһиги ханаалбыт эмиэ бу Азия оҕолорун толору көрдөрөргө бэлэм диэн этиэххэ наада. Дьэ уонна биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр сарсыардаан көрөөччүлэрбит бэйэлэрин илдьиттэрин тиэрдэллэр. Абый улууһун Абый нэһилиэгин олохтооҕо Мирослав Дмитриевы үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин, барыта үчүгэй буолуо диэн баҕара хаалла убаай Бааска диэн суруйбуттар. Саҥа сайыны күн, саҥа сайыҥҥы күнүнэн Диэн эҕэрдэлээбиттэр. Бүгүн сулустар тугу кэпсииллэр диэн ыйыппыттар. Дьоттон сулустарбыт биир күннээх уоппускаҕа барбыттара диэн этиэххэ наада. Уон оттон ханатыах тустаахпын биһиги оонньуулаахпыт. Бу оонньуу кыайыылааҕа бэрт сотору кэминэн биллиэҕэ. Бу термокружканы дьэ ким ылар эбитий? Саҥа күн диэн наһаа үчүгэй суруктаах, кэрэчээн бэлиэлээх, наһаа туһалаах, араас бу айылҕаҕа барыыга, үлэҕэ даҕаны илдьэ сылдьарга олус диэн үчүгэй сеп диэн этиэххэ наада. Онон биһиги салгыы баран иһиэххэ, сайын барахсан өҥүрүк куйааһынан эрэ буолбакка, этиҥнээх ардаҕынан эмиэ биллэр. Этиҥтэн куттанар дьоннор элбэх буолуохтаахтар уонна кырдьык бу этиҥ этэн чаҕылҕан чаҕылыйан ньиргиттэҕинэ бары даҕаны соһуйа биэрэр буолуохтаахпыт уонна биһиги биир идэлээхтэрбит этиҥтэн хайдах хаххаланар, харыстанар туһунан кэккэ сүбэлэри хомуйдулар, салгыы кэлэр материалтан билсиэххэ. Ыксаллаах быһыы-майгы условиятыгар сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһар улахан суолталаах. Бэйэҕит олоххутун, доруобуйаҕытын эрэ буолбакка, чугас дьоҥҥутугар эмиэ көмөлөһүөххүтүн сөп. Сайын биллэрин курдук этиҥнээх чаҕылҕаннаах ардах түһэрэ үгүс, сорохтор онно үөрэбит эрэ. Сирбит-уоппут ардах кэнниттэн тыллан, ыраас салгын киһи санаатын көтөҕөр. Ол да буоллар кэнники кэмҥэ араас уот-күөс тэрилэ тэнийэн, этиҥ кэмигэр уокка оҕустарыы элбээтэ. Манна хайдах бэйэбитин харыстанабыт? Бастатан туран, дьиэ иһигэр куттал суоһаабатын туһугар түннүккүтүн күүскэ сабын. Этиҥнээх ардах бастакы бэлиэлэрин кэннэ Тута уотунан үлэлиир тэриллэри барытын араарыҥ. Суотабай төлөпүөнүнэн кэпсэтэри, иһит уонна таҥас сууйары тохтотуҥ. Мэндиэмэннээх дьиэҕэ олорор дьоннор кирилиэһинэн сылдьа сытааҥ, этиҥнээх ардах кэмигэр лифт арахсан хаалыан сөп. Этиҥ этэ турдаҕына, сөтүөлүүр көҥүллэммэт. Өскөтүн эһиги ууга сылдьан маннык түгэҥҥэ түбэспит буоллаххытына, тута ууттан тахсын, төһө кыалларынан кытылтан ыраах туораан. Биэрэк кытыытынааҕы талахтарга саһар эмиэ көҥүллэммэт. Этиҥ кэмигэр уулуссаҕа сылдьар буоллаххытына, саһар дьиэ көрдүөххэ наада. Саһар сири көрдүүргүтүгэр сүүрүмэҥ, холку хаамыынан сылдьыҥ. Арай ыраас хонууга сылдьар буоллаххытына, сир анныгар саһа сатааҥ. Хайдах баҕарар аппа барсыаҕа. Аппа булбатаххытына, сиргэ сытыҥ диэн сүбэлииллэр. Маны таһынан туспа турар маска чугаһыыр олох көҥүллэммэт. Ойуурга эбэтэр тыа саҕатыгар түбэспит буоллаххытына, этиҥнээх ардах кэмигэр хайдах буолабыт? Үрдүк мастардаах сири ырааҕынан сылдьыҥ. Дуб уонна кедр ордук кутталлаахтар. Таас электроэнергияны ыыппат, ол аата этиҥ кэмигэр хайаҕа саһар куттала суох дии саныыр сыыһа. Сорох минераллар уонна сиртэн хостонор баайдар уоту олус үчүгэйдик ыыталлар. Соҕотох турар мастартан, үрдүк очуостартан тэйиччи сылдьар ордук. Бу барыта уотунан иитиилээх буолуон сөп. Онтон массыынаҕа этиҥнээх ардаҕы аһардар куттала суох. Ол эрэн этиҥнээх ардах кэмигэр айаны тохтотон, суол кытыытыгар кэтэһэр ордук. Бу боростуой быраабылалары тутуһан, доруобуйа уонна бэйэ-бэйэҕэ, чугас дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталлаах быһыы-майгы үөскүүрүттэн куоттарыахха сөп. Дьэ, бу күннэргэ уонна уопсайынан хас сайын аайы биһиги сахабыт дьоно эргэтэ биир кыһалҕаны көрсөбүт. Ол курдук, Сахабыт сиригэр турар ойуур баһаардара. Сыл аайы бу бырабыыталыстыба салалта өттүттэн элбэх бу үлэ барар даҕаны иһин биир оттон ойуур баһаардара тахса тураллар. Дьэ бүгүҥҥү балаһыанньа хайдаҕый ол туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ Саха Республикатын экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ойуур харыстабылын уонна чөлүгэр түһэрии департаменын салайааччыта Николай Никитин. Николай, үтүө сарданан тыла эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарданан Кыратык кырдатар эбит буоллаххына, оттон бүгүҥҥү күҥҥэ 302 ойуур баһаара тахсыбыта бэлиэтэнэр. Уопсайа пожароопасный сезон арыллыаҕыттан 333 914 гектар иэннээх сиргэ, ону таһынан 30 хонуу баһаара тахсыбыта. 1212 гектар иэннээх сиргэ. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн 31 баһаар тахсыбыта бэлиэтэнэр 5761 гектарга. Ону таһынан аҕыс баһаар бэҕэһээ күҥҥэ умулларыллыбыта 4129 гектардаах сиргэ. Бүгүн 19 баһаар умуллара сылдьаллар. 19 улууска 9743 гектардаах сиргэ. Ол онтон түөрт баһаара локализованнай, 2236 гектардаах сиргэ. Офсайа баһаарга 803 киһи үлэлии сылдьар, ону таһынан 33 единица техника. Оперативная обстановка билиҥҥи туругунан итинник, оттон күн бүгүҥҥэ дылы баһаардар кытта үлэ бара турар. Умулларыы чааһыгар ону таһынан оттон билити күбүкү курдук күнтэн күн хаҥа баһардарбыт тахсаллара элбээн иһэр. Ол туох буолар? Кураанах этиҥнэр түмүктэринэн буолар. Бу аҥардас бэҕэһээ иллэрээ күн ити хоту улуустарбытыгар Халыманан, Үһээ Халыманан, Индигиир улуустарынан таҕыстылар. Оттон үлэ бара турар диэххэ сөп. Атын регионнартан дьон аҕылыы бэйэбит дьоннорбутун умуллубут баһаардартан умайа турар күҥҥэ маневрирование буола турар. Чуолаан ханнык-ханнык эрэгийиэннэр киирэллэрий бу көмөҕө? Биһиэхэ билигин оттон Бурятияттан, Иркутскайтан, Хакасия кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ону таһынан оттон Приморье кэлиэхтээх, Астраханьтан кэлиэхтээхтэр. Туонна бэйэбит дьоннорбут күүс-көмө буоланнар бу местнай нэһилиэнньэлэрбит эмиэ чугас эҥэр баһаардарга тахсаннар үлэлииллэр, баһылыктар күүскэ үлэлэһэллэр, онно махталбын тиэрдиэм этэ дьоннорго туора туран хаалбаттарыгар, күүс-көмө буолалларыгар. Оттон уоннаттан туох диэхпиний, били туохтар былыттаах сирдэринэн искусственнай били туохтар зондировщиктар үлэлии сылдьаллар туохтары ресурсный былыттаах эргэ ардах ыҥыраһаҥҥа түмэ ханыахпар билигин бу бэс ыйыгар ити туһалаах ньыма буолар халлааны кыра төһүрүкэтэр уонна оттон ардах түстэҕинэ күөх даҕаны тахсыа дии саныыбын. Николай махтанабын бүгүҥҥү балаһыанньаны сиһилии билиһиннэрбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа күн биэрибитигэр күн аайы, үлэ күнүн аайы биһиги биэрибитигэр бу ойуур баһаарын балаһыанньатын сиһилии билиһиннэрэбит. Онуттан барыта бэйэбититтэн тутулуктаах бу баһаары утары охсуһа сылдьар дьоммутугар көмөлөһүөххэ, бигэ тирэх буолуохха, онуттан хорох баһаардар киһиттэн эмиэ тахсааччылар, ол иһин ойуурга олох сэрэхтээх буолуохха наада, уот отторго бу туох баар баһаар нуормаларын барытын тутуһар тоҕоостоох диэн өссө төгүл хатылаан этэрбитин көҥүллээҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бырабылство хамыыһыйата үлэ кодексыгар уларытыылары киллэрдэ. Мантан ыла үлэ биэрээччилэр үлэһит уурайар түгэнигэр туһаныллыбатах үлэттэн көҥүллэтии күннэрин толуйуохтара. Сантахха эрдэ уурайбыт үлэһиккэ отгул күннэрин өрөбүл уонна бырааһынньыктааҕы эрэ күннэргэ толуйаллара. Онтон билигин сокуон быһыытынан өрөбүл уонна бырааһынньыктааҕы күҥҥэ үлэ иһин икки көрүҥүнэн толуйаллар. Ол курдук үлэ төлөбүрүн икки төгүл үрдэтии эбэтэр атын күҥҥэ сынньалаҥы биэрии көрүллүөхтээх. Маны тэҥэ профессиональнай үөрэх кыһаларын выпускниктарын үлэҕэ бэрэбиэркэлиир болдьохтоох эрэ ылыыга этии киллэрдилэр. Ити кыаллыбат түгэнигэр тэрилтэ үлэлиэн баҕалааҕын кытта сөбүлэҥ баттыырыгар кыах биэриэн сөп. Горнай улууһугар бу күннэргэ республика экономикатын министиэристибэтин бырайыактыыр анал хамыһыйата тиийэн үлэлээтэ. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар программа чэрчитинэн үүккэ бэриллэр субсидияны сүрүн туһанааччыга судургутук тиэрдэр туһунан санаалары ырытыстылар. Ол эбэтэр үт туттарааччыга уонна ынах сүөһүлээх ыалга субсидия судургутук уонна түргэнник тиийиэхтээҕин дьүүллэстилэр. Улуус субсидияны туһанар уон хаһаайыстыбатын кытта көрсөн ыйытык ыыттылар. Билигин балаакиннар бу именно үүт туттарааччылары кытта уонна бу бюджетнай процесска кыттар, ол эбэтэр биһи администрация үлэһиттэрэ, эбэтэр бу управление тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатын управлениетын бу субсидияны тиэрдэр тэрилтэни кытта анкета опрос оҥоруохтаахтар. Бюджетный процеһы хайдах гынан биһи упростить гынаммыт бу конечный потребитель ол эбэтэр бу үүт туттарааччыга дылы хайдах боростуойдук судургутук тиэрдиэххэ хэбий диэн тугунан сылынан кэлэн үлэлии сылдьаллар. Электроннай слоттуур массыына оператора, делопроизводитель уонна кол-киин үлэһитин идэлэригэр үрдүк квалификация ирдэммэт буолан, тустаах үлэ миэстэлэригэр оҕолору ылыахтарын сөп. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дума кэмитиэтин мунньаҕар ырытыстылар. Мунньахха сыллата үлэһит оҕолор ахсааннара элбии турарын ыйдылар. Холобур, ааспыт сылга 600-тэн тахса тыһыынча эдэр киһи сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр үлэннэн хааччыллыбытын иһитиннэрдилэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо искусствотын оскуолатыгар сылын ахсын сааскылаана күнүскү лааҕыр үлэлиир. Быйыл лааҕыр 300 оҕону муһан бэс ыйын бэһис күнүттэн үлэтин саҕалаабыта. Бу 300 оҕону үһүрбэлии гына үллэртээн, этэрээттэринэн арахсан 14 иитээччи, биир старшай иитээччи уонна икки медицина үлэһитэ көрөр-истэр. Аҕыстарыттан 15-тэригэр диэри хаастаах үөрэнээччилэр сылдьаллар, күҥҥэ иккитэ тото-хана аһыыллар. Бу лааҕыр сыала-соруга улуус ыһыаҕын арыллыытыгар уонна кэнсиэрдэригэр кыттыы буолар. Биһиги Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын дьиэтигэр базалана сатабыт. Оҕолор онно кэлэллэр, сынньаналлар уонна хайаан даҕаны эбиэттииллэр. Эбиэттээн бараннар Үс хоһуун диэн спортивнай комплекска бараннар үҥкүүгэ дьарыктаналлар оҕо барыта. Ол таһынан биһи киинэ көрдөрөбүт уонна арааһынай оҕолорго развлекательнай оонньуулары ыытабыт. Биһиги лааҕырбытыгар барыта оскуола бу Үөһээ Бүлүү улууһун оскуолаларын преподавателлэрэ уонна Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын педагог преподавателлэрэ үлэлииллэр. Быйыл Азия оҕолорун программатыгар аан бастакытын Го диэн остуол оонньуулара киирдилэр. Бу туһунан уонна тустаах спорт көрүҥүн ыытыы боппуруостарынан пресс-конференцияҕа ырытыстылар. Санаттахха, саахымат көрүҥэ саамай бастакы оонньууларга киирбитэ Республикатааҕы саахымат федерациятын президенэ Владимир Егоров иһитиннэрбитинэн, буолаары турар оонньууларга тустаах көрүҥҥэ алта тас дойду кыттарын бигэргэппит. Санаттахха, быйыл ФИДЕ норуоттар иккардыларынааҕы шахматнай федерация тэриллибитэ 100 сылын туолар. Онон шахматистарга бу сыл улахан суолталаах. Шахмат уонна өссө биир интеллектуальный оонньуу Го диэн киирдэ. Билигин биһиги азиатскай художестволары кытта чугастык сыһыаннаабыт, ол иһин итинник азиатскай интэриэһинэй олох дириҥ историялаах оонньууну эмиэ бу оонньууларга киллэрдибит. Ол иһин булааны бүгүн бу конференция ол туһунан кэпсээри гынабыт. Хаахмакка хайдах оҕолор бэлэмнэнэ дьылларын старший тренер, сборной старший тренера кэпсиэҕэ уонна оҕолор эмиэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ уонна ГО-ҕа эмиэ хайдах бэлэмнэнэ дьылларын уонна ГО хайдах биһиги республикабытыгар сайда турарын ону эмиэ кэпсиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Бары хаһан эрэ оҕо этибит, билигин бэлиэр ыал ийэлэрэ-аҕалара буолан олороммут, оҕолорбут утуйаары сыттахтарына хайаан даҕаны остуоруйа ааҕар буолуохтаахпыт. Дьэ, сахалыы остуоруйалар тустарынан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ тыл билимин хандьыдаата, фольклорист, саха төрүт остуоруйаларын чинчийээччи Надежда Павлова ыалдьыттыыр үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ бэрт кэрэхсэбиллээх үлэнэн дьарыктана сылдьар эбиккин, чуолаан бу төрүт остуоруйаларбытын билим өттүттэн чинчийии үлэтигэр умсан сылдьаҕын. Дьэ бу үлэҥ туһунан баһаалыста сиһилии сырдатаргар көрдөһөбүн уонна хаһыс сыллаахтан ылсаҥҥын бу күн бүгүҥҥэ диэри дьарыктана сылдьаҕын. Саха историяларыгар интэриэһим 2000 сыллар саҕаларыгар университеты бүтэрэн гуманитарнай чинчийии институтка үлэҕэ киириэхпиттэн ити теманы ылан онон дьарыктаммытым. Онтон бу саха төрүт остуоруйаларын бу Саха сиригэр политсильнайдар кэлэн бастаан хомуйууну хаҕалаабыттара. Аха, онтон институт төрүттэнэн 35 сыллаахха Ойуунускай төрүттээн улахан экспедициялар ыытыллыбыттара. 35, 30 38, 39, 4 сыллардаахха итинник Бүлүү бөлөх улуустарынан, хотугу улуустарынан үрдээх элбэх остуоруйа хомуллубута. Ол остуоруйалары түмэн, наардаан, саха фольклористикатын аҕата, учуонай Георгий Устинович Эргис бастакы научнай наардааһыны, нууччалыы таха классификацияны ыйынньыгы оҥорбута. Ол ыйынньыга 1967 сыллаахха саха остуоруйалара диэн ыйынньык иккис остуоруйалар хомуурунньуктарыгар киирбитэ. Бу манна кимнээх остуоруйалаабыттара, хаһан остуоруйалаабыттара, ханнык улууска оһоруллубута барыта ыйылла сылдьар. Ону бу Георгий Устинович Эргис ыйынньыгын көмөлөһүннэрэн Юлия Назаровна Дьяконова, Василий Петрович Еремеев, онтон ити мин 2015 сыллаахха бу остуоруйалар сюжеттарын, уобарастарын чинчийбиппит. Аны остуоруйаларбыт хас да көрүҥҥэ арахсаллар эбит. Аптаах-алыптаах остуоруйалар, хамсыыр харамай туһунан остуоруйалар уонна олох-дьаһах туһунан остуоруйалар. Оттон мин чуолаан аптаах-алыптаах остуоруйалары талан ыламмын бу остуоруйалар уратыларын чинчийбитим. 2015 сыллаахха Ити аптаах-алыптаах диэҥҥэ киириэх иннинэ маннык ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Былыр оттон. Остуоруйа чуолаан маннык буолуохтаах диэн туохтан нуорма суох буллаҕа дии. Онон дьон-сэргэ иһин биир остуоруйалары айар эбит. Онуоха маннык ыйытыы тахсар. Биир-икки тылынан дьоҥҥо этэн кэпсиир буоллахха, остуоруйа бу атын жанрдартан туох уратылааҕый? Уопсайынан. Ити остуоруйа бэйэтин иһигэр эмиэ уратылардаах. Холобура, хамсыыр харамайга сүрүн дьоруойдарынан кыыллар эбэтэр туохтар араас көтөрдөр игин буолаллар дии. Олох-дьаһах остуоруйатыгар күннээҕи били түбүк түбүк бытовой туохтары кыһалҕалары быһаарар игин хабааннаах остуоруйалар онтон аптаах алыптаахха дьэ ити аптаах дьайыылар волшебные сюжеты мотивы диэн киирэллэр образтар били дьоруой ханна эрэ атын дойдуга барыыта өлөн баран тиллиитэ өлбөт мэҥэ уутун көмөтүнэн эбэтэр ханнык эрэ аптаах мал тэрил көмөтүнэн бэйэтин сыалын-соругун ситиитэ өстөөҕүн кыайыыта итиннэ киирсэр. Онтон холобура итини өссө олоҥхо да быһыытынан көрүөххэ сөп буоллаҕа дии уонна ити олох-дьаһах киэнин кэпсээн да быһыытынан көрүөххэ сөп, ити кыыллар тустарынан туох эрэ сэһэн да буолуон сөп буоллаҕа, үгэ да буолуон сөп. Ону тоҕо чуолаан бу остуоруйа диэний? Остуоруйа диэн дии. Остуоруйам буоллаҕына наһаа дьикти били хас биирдии омукка баар жанр. Остуоруйата суох омук суох. Уонна хаамай хүрүнэ кини оҕо даҕаны, кырдьаҕас даҕаны, эдэр даҕаны эмэн да барыта сөбүлүүр, интэриэһиргиир көрүҥэ. Ол иһин кини кыраныыссата суох. Холку тылынан суруллубут. Холку тылынан суруллубут, киһи барыта сэргиир, сэҥээрэр, улаатан да баран киһи иһин биир остуоруйаны киинэ да курдук көрүөххүн сөп, ойуулук да ойуулугу даҕаны эмиэ киһи араарбакка көрөр, интэриэһиргээн, сэргээн дии. Ол иһин дьон-сэргэ болҕомтотун тардар көрүҥ диэххэ сөп. Ити аптаах-алыптаах диэн маарыын ахтан ааспытыҥ дии. Ити түһүмэххэ ханнык остуоруйалар киирэллэр эбитий? Бу дьон-сэргэ билэр остуоруйалар. Оттон биллэн турар, Саха сиригэр хаамай тарҕаммыт биэс ынахтаах бэйбэрэкээн эмээхсиммит буолар. Бу остуоруйаны былырыын мин ити Владимир Яковлевич Проб диэн учуонай «Морфология сказки» диэн үлэтигэр сигэнэн, кини ньыматын туһанан, кини структурнай аналиһы тутуһар. Ол ньыматынан ити бу бэйбэрэкээн эмээхсин уон көрүҥнээх эбит, уон варианнаах. Бу көрүҥнэрэ Сахабыт сирин араас улуустарыгар курукка тиһиллибит. Холобура, Мэҥэ Хаҥаласка Абрамов Кынат кэпсээбитин урукка тиспиттэр этэ. Дьааҥыга Пекарскай, ото кимтэ хоруйбута биллибэт ол гынан Пекарскай вариана диэн ааттанар. Хотугу улуустарга Муомаҕа, Абыйга эмиэ хуруллубута биллэр. Ол онно оттон биллэн турар били аан дойдутааҕы матыып баар. Били кыыс сибэккиттэн оттон кэрэ дьүһүннээх кыыс буолан таххар дии. Бэйбэрикээн эмээхсин алааска тиийэн оту үргүүр. Аны интэриэһинэй диэн тиэкискэ хибэкки диэн ойуула суруллубат эбит, кэпсэммэт эбит. От, бэрдьигэс от эбэтэр кэрэ дьүһүннээх от, от диэн ыйыллар эбит. Онтон аан дойдутааҕы ыйынньыктарга көрдөххө ити мотив девушки цветка диэн девушка цветок диэн ааттыыллар эбит уонна өссө биир биллэр матыып баар мотив подмененной невесты диэн ол аата албын кэргэн холобура дьиҥнээх кэргэн тахыахтаах кыыс оннугар абааһы кыыһа дуу ханнык эрэ атын дьоруой кубулунан кэргэн оннугар тиийэр кыыс оннугар тиийэр Холобура, ити да остуоруйаны көрдөххө, атын остуоруйалары даҕаны өҥөйөн көрөр буоллахха, һин биир туох эрэ ис санаалаах буоллахтара. Дьэ, били, наһаа маннык көнөтүнэн буолбакка, дьэ бу дьиҥнээх абааһы кыыһа, олох эппиккэ диэри абааһы дойдутта алаа моҕус диэн буолбакка, бу күннээҕи олоххо баары атыннык маны кубулутан оҥоруу буолуон сөп буолаа. Онно туох диэн санаалааххын инньэ сөбүлэһэҕин дуу? Итиннэ эмиэ сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххэ, итинник эттибитчи аан дойдуга остуоруйа кыраныыссата суох буолан тарҕанан сүрдээх элбэх майгыннаһар сюжеттар, матыыптар бааллар эбит аан дойдуга. Ону международные мотивы, сюжеты диэн ааттааннар оннук бу хүрбэһис үйэ саҕатыгар улахан ыйынньыктары оҥорон киирэн барбыттара. Остуоруйа сюжеттар матыыптарын ыйынньыга диэн ааттаан. Ол гынан баран ханнык хас биирдии омукка ол матыып бэйэтин национальнай уратытын, тылын-өһүн, ойуулааһына, таҥаһа-саба, били күннээҕи эн бэлиэтээн эппитин курдук. Күннээҕи түбүктэр, олоххо буола турар туох. Ото алаас эмиэ баар, холор бэйбэрикээмитигэр алаас баар дии. Алаас оттотугар бэс мас үүнэн турар, ол бэс мас анныгар ол дьэ бэрдигэ соппут үүнэн таххар. Ити бэйэбит уратыбытын киллэрэн, төрүт хака историятын курдук ойууланан хаалар. Ото ханнык баҕарар омукка оннук. Ону бэйэбит историябыт диэн Сөп, махтал буолуохтун биһиэхэ тыл билимин хандьыдаата Надежда Павлова ыалдьыттаата. Эйиэхэ ситиһиилээх үлэни баҕарабын уонна дьэ бу остуоруйа тустарына өссө даҕаны кэпсээр. Махтал. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун сахабыт дьоно-сэргэтэ биһиги тапталлаах, ытыктыыр көрөөччүлэрбит. Санатабын, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитэрэр компания саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут уонна дьэ биһиги оонньуубут кыайыылааҕын билэр түгэммит тосхойдо. Биһиги кыайыылаахпытын бэлиэр булбуппут, эрийэн тиийдибит, устуудьуйаҕа таһаарабыт. Алло! Алло, күндү көрөөччүбүт, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ким диэн ааттааххыный, хантан эрийэн кэллиҥ? Мин Уус Алдан Бороҕонуттан эрийэбин. Аха, ким диэн ааттааххыный? Аатым Елена диэн. Аха, Елена мин эйигин эҕэрдэлиибин кыайыылаах буолбуккунан. Уоннаттан ыйытыыбыт маннык диэн этэ дии. Төрүт үгэс быһыытынан ыһыахха алгыс түһэр түһүлгэтигэр туох киирэрэ сатамматый диэн. Онуоха сөптөөх хоруй туох диэний? Ыт. Ыт, саамай сөп. Манна туох диэн санаалааххыный, тоҕо оннук буолуой? Оттон бу саха итэҕэлинэн алгыс ыһыллар түһүлгэтигэр ыт киириитэ хараҥа күүстэри кытта сибээстээх диэн. Онон ыт киирэрэ оттон инник диэн алгыс түһэр кэмигэр ыт суох буолуохтаах. Елена минигин өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу саҥа күн диэн ааттаах ойуулаах термо курууска эйиэхэ бэлэх быһыытынан барар. Уонна Өрүү да маннык биһини кытта бииргэ буол. Хайаан даҕаныттан ыһыахтарга уонна то бу мантан сайын, мантан күһүн бу куруусканы туттаар диэн эйиэхэ баҕа санаабын тиэрдэн тураммын, үтүө санаабын бигээн тураммын туттарарбын көҥүллээ. Махтал буолуохтун. Бүгүн Аммаҕа ыһыах күнүнэн Аммаҕа олорор эдьиийбин Любовь Ивановнаны күтүөппүн Василий Михайловиһы уонна миигин билбит бары бар дьону ыһыах өрөгөйдөөх күнүнэн, олоҥхо ыһыаҕынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыларыгар үчүгэйи, сырдыгы, дьолу баҕарабын. Махтал наһаа үчүгэй эҕэрдэҥ иһин. Уус Алдан улууһун Бороҕонуттан Елена диэн көрөөччүбүт кыайыылаах буолан таҕыста. Эҕэрдэ. Дьэ биһиги салгыы барабыт халадаай туһунан салгыы кэлэр материалга элбэх чахчыны билиэхпит-көрүөхпүт болҕойуохха. Бэйэҕит хайдах баҕар моделируйдуоххутун сөп. Ол моделируйдуургутугар хайдах хаамыылаах, хайдах тугу учуоттуоххутун сөбүн, бу манна кылгас кырачаан буотуохтарга, макеттарга көрдөрүөхпүн баҕарабын. Билигин, например, Быталиябытынан ылан тохтуубут кырыйан кэстим сөп. Приталеннай кини. Онно буллаҕына бу Талиятын выточката уже баар дии бэйэтин киэнэ. Онтон бу түөһүн выточката бу манан сылдьара биһиэхэ хатабагаа ол иһин бу түөс бүт выточкатын манна кытыытыгар көһөрөн биэрэбит сөп. Обур бу курдук быһыылаах ливка биһиги выточкаларбытын бу курдук көһөрдүбүт. Базовый выкройкаттан бу кытыытыгар баар линиянан кытыытыгар бэйэбит выточка ойуулаан биэрдибит. Онон ойуулаатахпытына үһэҥҥибит бу сабыллан хаалар. Ол аата бу приталенный халадаайбыт икки выточкалаах түөһүгэр уонна талиятыгар выточкалаах буолан баҕарар буоллахпытына выкройкабытын бу курдук хаҕаратан биэрдибит. Көхсүбүт выточкалытын, көхсүбүт спинкабыт киэнин бэйэтинэн хаалларыахпытын сөп дии. Бу бэйэтинэн хаалар. Үөһэттэн выточкатын бу сабыахпытын сөп, эбэтэр бу кытыытыгар илдьиэхпитин сөп. Салҕыы баран иһэбит. Хайдах халадаайдары өстө оҥоруохпутун сөбүй? Традиционный халадаай эрээри кокетката бу маннык сборкалардаах гыныахпытын сөп дии. Бу курдук сииктээх, таһыгар сиик, үчүгэйдик били таҥас фактуратын көрдөрөөрү уонна кокеткабытын киэргэтээри бу курдук сборкалаах гыныахпытын сөп. Биһиги эмиэ традиционный халадаай курдук кокеткабытын оҥоробут. Холобур, мантан үһэттэн курдук бардым дии, маннык гыммытын халадаай бар. Проймабытыттан үөһэ бу кокеткабытын эрэ гынныбыт. Маннык гыннахпытына расхоппут лаппа элбиир, ол эрээри халадаайбыт туох көрүҥнээх буолар. Атын көрүҥнээх буолар дии, изюминкалаах буолар онно. Билигин бу маннык өссө быһыылаах баар буолар дии. Бу манна уратыта диэн иннигэр тимэхтээх уонна маннык фигурный бу курдук ставка курдуктаах дии. Маннык тимэҕэ да суох, маннык ставкалаах эмиэ буолуон сөп. Атын да таҥастан эбэтэр хлор фасонгутун маннык уһатан көрдөрөөрү да маннык туохпутун фигурабытын уһатан көрдөрөөрү араас фигуралаах гынахпытын сөп бу ставкабытын. Бу оруобуна ортото була сиигэ буолар аһаҕас сирэ, онно маны тимэхпитин тигиэхпит курдук. Юппабыт холобур талиябытыттан эрэ буолбакка, түөс анныттан эмиэ саҕаланыан сөп. Оччо ол түгэнигэр бу мантыбытын арый үөһэ таһааран биэрэбит маннык. Түөһүн үрдүнэн да, уонна дьуппабыт мантан хаҕаланар буолар. Онтон өскөтүн бу талияттан хаҕаланар дьуппабыт буоллаҕына, маны ыллараа түһэрэн биэрэхпитин сөп. Бүтэһик фасоммут бу иннигэр тимэхтээх уонна түөһүн аныттан барар дьуппалаах дии. Маннык буоллаҕына туох уратылааҕый? Традиционнай курдук көстөр, эрээри традиционнай уонна стилизованнай икки ардынан буолар дии. Бу маннык буоллаҕына выточката ханан баар буолуон сөбүй? Ханан эрэ выточкалаах буоллаҕа дии. Ол онтуката бу маннык бу курдук буолуон сөп. Маннык буоллаҕына ордук үчүгэйдик көстөр эбит. Маннык маннык выточкалаан көрүөхпүт дии. Юбкабыт линиятын уруһуйдуубут. Талиябыт алаата үөһэ таһаран биэрдибит дии, үөһэ таһардыбыт. Уонна манна выточкабыт линиятын оҥоробут. Выточкабыт линиятын кытыыттан манна проймабытын өрдө кэҥэппит кэҥэтэбит. Бэйэбит хас биирдии халадаайга пройма хайаан да кэҥиир, холор бэйэтинэн бардаҕына кини узкай буолар ки сиэҕэ киэҥ дии, ол иһин маннык кыараҕас буолуон сөп. Бу манна стойка саҕа оҥорорбутугар традиционный халадаайга стойкабыт ортото буманан иннитинэн эбит буоллаҕына, бу маннык быһыылаах буоллаҕына, иннитинэн тимэхтээх буоллаҕына, кэннитинэн сгибтаах буолар. Ол аата иннигэр кэлэн форматын эмиэ бэйэҕит талаҕыт холобур көнөтүк кэлиэн сөп, эбэтэр маннык скрупулезный буолуон сөп. Хайдах баҕар фасону базовый выкройкаттан моделируйдааҥҥыт араас халадаайтык диэххитин сөп. Күннээҕи кэтэргэ, бырааһынньыкка кэтэргэ диэн тус-туһунан жилеткатын кытта кэтэргитигэр бэйэтинэн аҥардастыы кэтэргэ диэн ол иһин араас фасону моделируйдуургутугар, баҕарбыт халадаайкытын оҥосторгутугар бу уруок эһиэхэ туһалаах буолбута буолуо диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы баран иһэбит, биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан араас кэккэ олус диэн үчүгэй материаллары көрдөрөр, көрдөрөллөр, иһитиннэрэллэр. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэр Мастаах орто оскуолатыгар Николай Саввич Степанов аатын үйэтитэн экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар «Экошаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан гран ыларга тигистилэр. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах күөлэ өрөспүүбүлүкэҕэ айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэрэ диэн бырагыраамаҕа 1994 сыллаахха киирбит. Оҕолор үс күн устата бу күөлү чинчийэн көрдүлэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэ икки Советскай Союз геройдарынан биллэр. Алексей Афанасьевич Миронов аатын биһиги Мастаах оскуолабыт сүгэр. Онтон Николай Саввич Степанов аатынаан оскуолабытыгар экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар биһиги «Экошаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан грант ылбыппыт. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэрбитин саҕалаабыппыт. Саас бастакы экспедициябытыгар баран кэлбиппит уонна бу сайыҥҥы үс күннээх экспедициябытын түмүктээтибит. Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах күөлгэ республикаҕа айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программаҕа 1994 сыллаахтан киирбит күөлбүтүн үс күн устата чинчийэн көрдүбүт. Дьокуускай куораттан Айка экологическай сырдатыы киинин салайааччыта Дмитриева Валентина Иннокентьевна кэлэн экспедициябытын иилээн ыытта. Бу күөл 1994 сылга бастакы президент Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан кэрэ бэлиэ, Саха сирин кэрэ бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программа оҥоһуллубута. Ол онно киирэн турар статуһа буоллаанын уникальное озеро диэн. Бу республикаҕа эмиэ уонтан тахса оннук уникальный күөл баар, хэптэ ол олор истэригэр киирэн бу государство харыстабылыгар киирэн турар. Ону бу аллаха ыраах сиргэ баар, киһи кыайан наһаа эрэйдээх баатык тиийэр сиргэ, олин, конечно, манна государственный инспектор да хубу-хубу кэлэн дьэ көрбөттөрө буола, манаабаттара буола диэн сөп. Олин була бу оскуола оҕолоро бу күөлү хайдах шефство ыланнар манна кэлбиттэрэ наһаа аллаха үчүгэй саҕалааһын сөп. Бу күөлү 2012 сыллаахха экологтар кэлэн чинчийэн көрбүттэр эбит. Ол үлэлэрин кытары билиҥҥи чинчийиибитин тэҥнээн көрүөхпүт. Урукку сайылык дьиэлэригэр хоно сытан күөл гидрологическай чинчийиитин ыыттыбыт. Ол эбэтэр күөл билиҥҥи туруга хайдаҕын лабораторнай анаалыһынан быһаартыбыт. Манна биһиги күөл киэҥин-куоҥун, дириҥин мээрэйдээтибит. Уу анын үөтэн ханнык хамсыыр харамайдар баалларын, аныгы технологияннаах лабораторнай үлэ ыытан уу химическэй састаабын үөрэттибит. Үөрэнээччилэр олус туһалаахтык, элбэҕи билэн-көрөн, элбэх саҥаны арыйан кэллибит. Кэлэр үөрэх дьылыгар бу чинчийбит матырыйаалларбытынаан элбэх проектары, научнай үлэлэри оҥорорго бэлэммит. Күөл тулатын айылҕатын, үүнээйитин хаартыскаҕа түһэрдибит. Ол онон Мастаах күөл тула үүнэр үүнээйилэр диэн фотооткрыткалары оҥоруохпут. Бүлүү улууһун Былааччы нэһилиэгин Мастаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Кристина Яковлева. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, онтон дьэ биһиги ханаалбытын эһиги сир араас муннугар тиийэ сылдьаҥҥыт арахсыбакка көрүөххүтүн сөп. Ол курдук бэйэҕит смартфоннаргытыгар киирэн баран НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдаан ылыҥ диэн бэйэбит сүбэбитин тиэрдэбит. Бу сыһыарыы иһигэр биһиги ханаалларбыт барыта киирэ сылдьаллар уонна Саха Тэтим Саха радиота эмиэ манна баар. Уоннаттан бу манна баара-суоҕа манна холбуугут уонна бүгүҥҥү программа барыта көстөн кэлэр уоннаттан бу саҥа күн биэриитэ эмиэ маннык көстө турар буолар. Онон дьэ хайаан даҕаны хачайдааҥ НВК Саха диэн сыһыарыыны биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ WhatsApp иһитиннэриилэрбит киирэллэр. Дьүөгэбин Ираны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күн курдук сырдыктык, туох баар кэрэни уонна сахам дьонун олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэ буолуохтун диэбиттэр. Үтүө асырынан Усуйаан улууһун Тумат нэһилиэгин бүтүн олохтоохторун кэлэн иһэр ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Куруук үөрэ-көтө ситиһии сиэтиилээх, дьол доҕуһуоллаах сылдьыҥ диэн алҕыыбыт, дом-дом-дом диэн тиэрдэллэр. Дьэ онотон бүгүҥҥү саҥа күн биэрии манан түмүктэнэр. Бииргэ буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун уонна биэриибитин биһиги ырыаннан түмүктүүбүт. Ол курдук Юрий Платонов аатынан Саха Республикатын эстрадатын судаарыстыбаннай театрын артыыстарын толоруутугар Аммам иһит ыллыыр ырыабын диэн ааттаах ырыаны бу түгэҥҥэ истиэххэ.